Thank you.
Amare da puti bunga kidong da kinja mangulo. Ke dia besar jauh no. เออที่ก็ได้ไปทางก็ได้ลีไตมั้ยมูยอดิมั้ยทําอะไรที่ว่ากันจะจะกลับไปเสร็จก่อนลีไตก่อนโยคะดิไปไว้แต่เนี่ยเปาะนี่ล่ะไม่ติดออกเปีย ตรุญีแลท่านนี่มัวหลาเยอะฮะวันน่ะจะมันกองเกติอาวสัตละจังล่ะเตียบัญชินพระองค์ทอดตับญญะซัวพระโกรเมจิอรันสะบกวาสงกุบาทอโกโนรุอายุญญีเล่าฉิมอเปนโมตัตตะ 3 เตียบเวสัจจะปะสุนะโมตัตตะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัตตะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ Namo Tathā Bhagavato Arahato Namo Sambuddhassa Arahato Vimanalo Dhammo Luroho Jīvyo Śrīla Pīlu Dhandi Pīdhileo Buddha Tūko Khayra Mūdhai Pīthātā Nama tamu datati sali jadama seko Kuro rai thori ngeti ramu datato Tata bhagava do vongno chausu onlantu yue Yandu meshi idariya dhamma sati ebya Kung kopa ni pietong no mudo tu mya swabya kuro mya jiya อะติสสะเลดันสยิตันด้วยติยาอะทุกขะติสสะเอกันตาอิโนลัสสะติภิเมสิยะเนบุทธาโตเมนสวายอมุอายุภิกรุกาลวะปะนามะภิปุญญะวนนาสิกโภไว เมสวาเมยธรรมิสาเมลิระโพลิระนิพพานปริยะหุสวาคุณโตเสวาโตเตยรอเมกุลกังตังกิสามกตะเลยอกปะละตันเลยอก Shia Dori Yantangaro Shin Dumya Dune Daga Waha Duna Dume Bande Tango Yene Nyene Dhamudhe Dhamudhi Tangaro Tho Tangaro Te Shimya Pauno Gulagang Asri Yantanga Zintang Jee Kalibwaka Yene Jiao Soma Dote Bebino Mujakuno Siyadikin Jizu Shin Dugulagang Āsari-nāka-nā-parī-jātumā-pāsa-yākā Phyabhyā-nā-yā-tisali-nā-dhamā-mā-nūpī Vipā-tāṁśyotī-yā-mūrā-jīkā-hāpā-yūn-jā-yī-tvā-tāṁ-mūkā-tā Chetū-rā-śyā-kā-mā-pā-nī-dhā-mūkā-sīyā-rūpī-yā-jīkā-lākā Vā-āsari-nā-mūkā-sīyā-rūpī-yā-yūpā-nī-tī-rūpū Tase naga mata viro
เอ๋ไส้ญุ่นเนี่ยอ๋องแซ่ญุ่นไม่กูปัตตนาธรรมยิตาวะปิไส้หมดติงกาจ้องดอยู่จั่วยุลาจะเดตะวิไรกะไรกะมาป้องตระก้องนุโกภิญเตยะยีเอ๋อัญญะเสบิตะจุยตั้วระมุตอจิตุศีมวนะตะเปญะนะโนมุตอตวยะตะอุจองเสียรอศีเมกุละก้อง เสียกูจะมิตรธาอยู่เสียเปียวตะเมียเสียโหตะเมียเสียอโลรอกูจองอินเนียอิตานะอิตมะยีตาจีတွင်ปฏิสัตตมุปปัตติสาเทศนารุญญะกูหอบอญญะยะมีဖြစ်တယ်တပည့်တော်သည်ဟောနာမေဟောနေယုโจမံကိုโจကာ ชิโกรอไลไปพะยาพะยาเตยตังกายรณามิยตุมารุณีตะกวะเสียตะเกณฑ์เจตุชินป้องด้วยกุณโณเจตุรโธโรนันนาตะกุภิโอเนยโยจุมังโกชุเยชิโกปุโซผู้ญมันโลกระวิ Yani idia bua kana ji saate muli pili nama idia bua kana ji idia to kuzo bua ji yoku kedu kimi ola ya ji ma lebe ya sobia te geng kuro miya ji bore ndei ban sangwe no muji re no ya sobia kuro miya ji hoja doa ro muge re to wini wi dama dama kana bong shi dong li ro no kuji payama shi bi re no พญาตารอตังฆาโรရှင်မြတ်တို့သည်6ကျင်းတိုင်းနဲ့တန်ခါရင်နာရီတိမိယိလိတယောင်တေဆောင်၏လာတော်မူခဲ့ကြပါသည်တန်ခါတော်ရှင်မြတ်၏တေဆောင်လာတော်မူခဲ့တဲ့ဗေဒကပါဠိတော်တွေကိုဖြင့်ခြေတော်ရှင်ရကမဟာပါဏိတမဟုတ်ဆရာတော်ဖျားကြီးသည်ပါဠိတော်တွေကိုလေ့လာပြီးတော့ပါဠိတော်တွေကိုညှိနှိုင်းပြီး မြန်မာနိုင်ငံရှိစေအာရုံတော်တိုင်းသားမြန်မာလူနာလေးအလျောက်မြန်မာပြည်ဤအပြင်ဟောကြားတော်တော်မူခဲ့ပါသည်ထိုကဲ့သို့ဟောကြားတော်တော်မူခဲ့တဲ့ဒေသနာအစဉ်များကိုညာကမသမိတမြအားဖြင့်ယနေ့တရားဝေကြွရောက်ပြီးတော့တရားဝင်တရားထုတ်တရားနာကြတဲ့ယန်ရှင်လူရောက်ပြီးတော်စင်ပေါင်းတို့အား ဆက်ပြန်လဲရဟောဖို့ညွှန်ကြားရမှာဖြစ်လေသောကြောင့်ဆရာတော်ဘုရားရဲ့အတန်တော်ဆရာတော်ဘုရားရဲ့ဉာဏ်တော်တို့သည်ဆရာတော်ဘုရားကိုယ်စားဤဒေသနာစဉ်ကိုဟောကြားရမည်ဖြစ်တဲ့ဘုရားတပည့်တော်ဒီခေါင်းနဲ့ဒီတော်မူပါဘုရားဘုရားတပည့်တော်ဤလွယ်လွယ်လည်ရာပခုံးများနဲ့ဒီတော်မူပါဘုရားဘုရားတပည့်တော်ဤနှလုံးနဲ့တော်လကောင်းလုံးပြန်နေတော်လကောင်းပြည်ပြီးသကားလား မင်္ဂလာသောပရိသတ်မူပါသစ္စာဒေသနာစင်များကိုဟောဖို့ညွှန်ကြားနိုင်ပြီတော့တရားနာကြရတဲ့အရမှာပေါင်းသူတော်ကောင်းတို့မှာလည်းပဲခန္ဓာအရှိဉာဏ်အသိနဲ့ကပ်ပြီးဣတိယဘုရားမှာပင်မဆိုင်ဘဝင်နိဗ္ဗာန်ကိုမြင်နိုင်ကြပါစေမဆိုင်ဘဝင်နိဗ္ဗာန်ကိုမြင်နိုင်ကြပါစေဟုသောမေတ္တာစေရနာအခြေခံတော်ကြရမှာဖြစ်လေသောကြောင့် เสียรอพระญาติตีละกุมตมาริกุมปัญญากุมปริยะกุมปริเวรากุมโนกุภิญญายิฐานะกะตันตะมั่นสะจิญโญไถฐานิปิจะบังสุเยไตกะกัมโมไตมัสสารออะไตตะสีตระวาสะกุมเทรมะชินมุกัปปาโตมกุงนิกายะมาเปกุม ဒိဋ္ဌာကမ္မောတိလသမာဓိပညာဒိဋ္ဌာသုံးစုကြည်စွာမှုကိုကရုစိုက်ကြောင်းကြာတောင့်တမြတ်နုလာသည်ဖြစ်၍ဒိမ္မာစာရောကိုနေတဲ့ငဲ့ွယ်ပဲထဲမြေပြင့်တန်ကျင့်ညာအထုတော်မူပေတသောအဋ္ဌိတာစိတ္တရာဝါစေကောကြာနာတသူရှင်နေလူတို့သဲဟုလိုက်လေခြင်းသည်ဆိုရောင်ရဲမနိုင်မထနိုင်အောင် ဆွေးနိုင်တဲ့သက္ကသံပြကျွယ်ဝတော်မူပေသောမောဂုတ်နိကာယမှာပေကောမောဂုတ်ကိုင်းအဘွယ်စီကိုဖွဲ့စီပြည့်စုံတော်မူပေသော
ထေရဝေကမ္မပန္တိတနန္ဒဂိုင်းဝေကျေသူရှင်ဆရာတော်ဘုရားကြီးသည်မရှင်မဂုံနိဂန္တစင်မြန်၍ဓမ္မဘောတောအကျွန်တော်ဤမူကံနှုတ်ကိုပါတုမတိမချွေရအောင်ထိန်ကိုဆောင်းမတော်မူပါစေတည်း။ပါဟာတုမဂုံရန်တဘောတကံမတိမဆောင်ရအောင်ထိန်ကြောင့်ကိုကေရမူလေပါဟ။ သူတို့ငါလူတကာကြည်ညိုမဆုံးနိုင်တဲ့ဟံတပည့်လုံးကျေးဇူးရှင်သမိုင်းဝင်ဆရာတော်ရှင်တို့မြတ်ကြီးဘုရားအလုံးစုံယောဂီပေါင်းသူတော်ကောင်းတို့ကာရဝတရားစိတ်မှာထားရွေ့ချမ်းသာတော်ရီယာပုံဖြင့် ချမ်းသာသူတို့တက်တက်သာသာလေးနေထိုင်ပြီးတရားတော်ကိုယုံကြည်စွာဖြင့်နာကြရမှုနှင်ကြပါれတရားနာတဲ့ခါမှာ ချမ်းသာသူတို့ထိုင်ရပါလို့ဓမ္မဂရိကာတွေကခွင့်ပြုရတယ်ဟုတ်လားချမ်းသာသူတို့ထိုင်တော့ဒူထောင်ပေါင်ကားတော့မလုံနဲ့ပေါ့ဗျာနော်ဘလို့လဲမလို့ပါဘူးပြောပြတာနော်တခါမှတော့မတွေ့သေးဘူးဟုတ်လားဘာလို့ဆိုအာဃာရဝဖြစ်မှာဆိုလို့ဆိုတော့ဓမ္မေအာဃာရဝဆိုတရားတော်ကိုဘာပြောလဲယူသေးရဖျားကိုလည်းယူသေးရမယ်တန်ခါကိုလည်း ဒီပြမယ်အကြောင်းဟောလာဖုန်းကြီးတို့ဖရာတရားတန်ခါမိဘဆရာသမားတွေရှိထိုင်တဲ့ခါမှာကာရဝရှိရတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ကာရဝပြုတာတောင်းဖုန်းလို့ယဟန်တန်ခါတွေဆိုတိတ်ရေးကြည့်တယ်ကိုယ်တည်းထေကြီးဝါကြီးရှိမှာညနေချင်းတိုင်းတင်မလူထိုင်နင်းထိုင်အိုက်ကိုတော့အဘတ်တဲ့အပြည့်ဖြစ်ထိုင်ရအောင်တဘောတော့ပါတယ်ရင်ကျိမှာကွာဒီတော့မှအကြီးကဲပုဂ္ဂိုလ်ကငါရှင်ချမ်းသာသူထိုင်တော့ ဒီလိုခွင့်ပြုရတယ်ဟုတ်လားအဲ့ဒီတော့မှဒါကတုံးနဲ့တူကမေတ္တာတရားရဲ့နော်လေးစားမှုဖြစ်တာပေါ့နော်ကောက်ကောက်မိတာအဲ့တော့ယနေ့သာသနာတော်နှစ်2005ရ63နှစ်ကောသာတဲ့တဲ့1323ရ85ခုနှစ်ကစုံလာစား9ရက်ကဘာဆုံးခရင်နှစ်2023နှစ်ယနေ့ဧပြီလ23ရက်တနင်္ဂနွေနေ့ ရှမ်းပြည်နယ်တောင်ပိုင်းကလောမြို့နယ်အောင်ပန်းမြို့မဟုတ်ဘဒနာတရားမြေလွန်ကနေပြန်ပွားရေးအခေါ်ကွက်မှ3029ခုတွင်စင်ကျင်းပါသောမဟုတ်ဘဒနာ9ရက်တရားထုတ်ပူဇော်ပွဲကြီးမှာကြွားရောက်ပြီးတရားဝင်တရားထုတ်ကြတဲ့တန်ဃာတော်ရှင်မြတ်များသာသနာ့ဝင်သီလရှင်များအားလုံးရောဂီတရားဓမ္မပေါင်းသူတော်ကောင်းတို့ ယနေ့တရားဆံဃဘောကြီးဖြစ်မြအောင်ဟုတ်လားဆောင်ရွက်တယ်မှာလည်းအားထုတ်ကြတယ်ဘုန်းကြီးတို့အားလုံးမြေအောင်ပေါင်းဆွေအောင်မြေအောင်ညီကောင်မောင်တို့မှာမြတ်ဖြစ်ကြသည့်အားလို့ဆိုတာယနေ့တရားဆံဃဘောကြီးပြန်လဲဆုံးလို့တဲ့အချိန်ခါမှာဖြစ်အားလုံးသောမြေအောင်ပေါင်းဆွေအောင်မြေအောင်ညီကောင်မောင်တို့အပေါင်းတို့ကိုကျေးဇူးဆက်လို့သောမေတ္တာစေနာနဲ့ယနေ့ညနေပိုင်းပရိသတ်ဘုမ္မအခြေခံသောတစ္ဆာတရားများကိုခ
ဒီမှာဆိုရင်ဆယ်ချင်းဖြစ်လာပါပြီเนาะပထမဆုံးစပြီးတော့အောင်မန်းမျိုးစပြီးရောက်ရောက်ရတဲ့အကြောင်းအရာလဲเนาะဖခင်ကြီးဘုန်းကြီးမောင်ကြောင့်ပြုပြီးတော့ဆရာမကြီးဒုစန်းတဲ့သာသမီမိသားစုများမရမကပြင့်လို့ဘုန်းကြီးပထမဆုံးရောက်တာဒါတော့အမှန်တိုင်းသစ္စာစကားပါပဲเนาะအဲ့ဒီကနေပြီးတော့ခုအောင်စန်းဆရာတော်အောင်ပန်းမှာခုချီးကျုပ်ပဲမိနေလာတော့မသိဘူးเนาะ တော့ဂျိုင်းဂရီဂရီရရောလာတာပဲဝင်တာပါတယ်เนาะအဲ့တော့သူတို့အကြောင်းပြုပြီးတော့ဖြစ်တော်လဲဘုန်းကြီးတို့ဒကာဓမ္မတွေရဲ့ဒါဘောဝတန္တရာကအမျိုးတွေပြန်တွေ့ရတာအမနာဝင်တာပါတယ်เนาะအဲ့တော့ဘုန်းကြီးကလည်းတရားနဲ့ကျေးဇူးဆက်ခွင့်ရတာကိုယ့်အတွက်ကိုတိတ်တော့ကျေနပ်တယ်ဟုတ်လားအဲ့တော့ဘုန်းကြီးနဲ့ညဆိုရင်လည်းပဲဟာလာတရားဝင်မတည်တာတော့ဟာလာဖခင်ကြီးဦးညီမောင်ယေရှုပြီးတော့ပိကင်
อารมณ์ตาตาไม่มีตาไม่อย่างนี้ธรรมบุตรนวกรรมงาเตยมาดีไปแล้วหลุดได้ยังก็อยู่บ่ได้ดาเลยဝင်ตาเนี่ยไม่กล้าล่ะเปียเออแต่การมาดิบุญนี้กูโหลเจญญาไล่ตัววินมตาบุล่ะไม่ได้ครับวินตาอยู่เนี่ยတော့ไม่ปีบุเนาะวินตาอยู่เนี่ยไม่ปีบุสรุปบาผิดฉินน่ะแหละไม่เปล่าတော့บ่กั่วกูน้าเลยบ่เปียแต่เราเปล่าเนี่ยเราไม่มีเนาะเลยคิดแต่เนาะ แกถ่าบ่ได้ตะบ่าเออแล้วยะนี่วิปัสสนาเตียอัธถุจักรหมดล่ะตุ๊ญะไม่แม้ขะญาตุบ้าจังวิปัสสนาอัธถุนี่ล่ะเลยมีมั้ยดิดีมีกูพ่อนี่รู้พี่อ่ะรอบ่าเนาะบ้าจังวิปัสสนาอัธถุได้ဆိုရင်ปริสัตตมุปมาน้องนี่มาบ้าถอดป่ะสรณมรณะเนาะ ဒီလိုဆိုရင်အဲ့ဇာရမရဏကိုဘုန်းကြီးဒါလီကူသတိပေးခြင်းဥပဒနာဘာကြောင့်အားထုတ်ရတယ်ဆိုတော့ပြောခြင်းလို့ပေါ့နော်အဲ့လိုဆိုရင်ဘုန်းကြီးဟိုမူလနဲ့ဗျာဒီတော့မဆိုတော့အချင်းသိကုန်မှာသို့လို့နော်အဲ့တော့ဒီကဒီပါဠိတော်လေးတော့ဖရာလည်းပူဇော်ရတရားလည်းပူဇော်ရရောက်တာပေါ့နော်ဓမ္မရဏကုသိုလ်ပြန်ပါဠိတော်ဖရာဟောတဲ့အတိုင်းကိုဘုန်းကြီးတို့တစ်ခေါက်လောက်ပူဇော်နော်ဝိဇ္ဇာပစ္စယသ
Vijaya Namarupa Namarupa Vijaya Talayarana Talayarana Vijaya Pado Pada Vijaya Virana Virana Vijaya Dana Dana Vijaya Ubadana Ubadana Vijaya Bho Bawa Vijaya Zadi Zadi Vijaya Dramaranam Doka Pridewa Doka Dhamana Tupa Yata Tamundi Ewa Me Dada Kewalata Doka Kanata Tamudiyo Hodi Tamudiyo Hodi Ewa Me Dada Kewalata Doka Kanata Tamudiyo Hodi Doka Tamudiyo Tamudiyo Doka Dabe no Jiro Tisa Bana Bale Shiraga Sawai ni ma Mula nabhya Tisa nabhu Pongyi omi khane No Dwi bhiri ka po Siyaro dhava ka Ata siyaro re Kuro lo mugo ka re Tisa liba je bau nabari ye thara le re Yogi jo Tisa pa nabashi Sawai ni bau nabari ye thara Nabara yi tare, saro yi mi jang helam di bau. Ewa mi tata ki walata, doke kan tata, temuria hoji, temuria doga, lera ubioni ra. Era pun yu tisa pa nabane lera, liwa su lera yami shule. Era tisa nabane lera yu jima di, ewa mi tata ki walata, doke kan tata, temuria hoji. Zadi bisya Saramarana sura U Na Te Tiro jene puru di karama di Nau song kiyi ya di chala marana Marana no Tamudi marana Warele Kanika marana Yoji ao Ara Tamudi marana sura puniro Ibu amat tak habis di mana kamu di ibu, penegak di mana? Kau punya lo alam tu mah, awak mah dia sekarang berlari atau dah no? Apa yang dong yang nisan itu mah atau ni jadi punya alam biji pari ni kau mana suri muri, mati malah di malah, berdoa. Di ini susah ya, jauh lari lo kunci bima mo. Tiga ni dia li balik kau. Ini leh hobi yang mili. Aduh ruh mohon kuah mnya ini jua ni kaya ye. Hala, berarti madu. Dibur, di eh mesti buat sekarang pun lekhan umiamu. Hidai me berarti me mesti usah mahuli. Mati dah mana lekhan mana, no? Tuh mati dah aku tiang luar me, balu am le. Mati tinala, ti tinala.
ไม่ได้ไหนน่ะล่ะติไหนน่ะล่ะไอ้ไหนเนี่ยอย่ากูตีเอามาลงเองหลุดออกล่ะหลุญญะหลุญญะဖြစ်သွားလိမ့်မယ်เนาะวิปัสสนาอัธุเตหลุดิมาญีญูไม่ရှိမြဲกระดิเนี่ยตติไม่ไปฉိန်เนี่ยติญญ์เนี่ยลั่นจ้อซ้อไม่ရှိပဲเนี่ยตีแล้วไม่ต้องเต็มปุ่นนานกินดิจูเยวิปัสสนาตะโกดิไม่ตีอ่ะมาตีอ่ะมาล่ะวิปัสสนาตะแกอัธุเตปุ่งโกเนี่ยบาဖြစ်มั้ยล่ะ ติโกติยามมาติยามมาล่ะวิปัสสนาตะแกอาโทษเตปุคคุเตบาเปิ่มเลยติโกติยามมาติยามมาล่ะวิปัสสนาตะแกอาโทษเตปุคคุเตบาเปิ่มเลยติโกติยามมาติยามมาล่ะวิปัสสนาตะแกอาโทษเตปุคคุเตบาเปิ่มเลยติโกติยามมาติยามมาล่ะวิปัสสนาตะแกอาโทษเตปุคคุเตบาเปิ่มเลยติโกติยามมาติยามมาล่ะวิปัสสนาตะแกอาโทษเตปุคคุเตบาเปิ่มเลยติโกติยามมาติยามมาล่ะวิปัสสนาตะแกอาโทษเตปุคคุเตบาเปิ่มเลยติโกติยามมาติยามมาล่ะวิปัสสนาตะแกอาโทษเตปุคคุเตบาเปิ่มเลยติโกติย
nyumasi, nyegari ne, tadi mami, cene tibian, nyelan jodwe, masi weli, tile madaun ting, pungnan kinti, joye wibadana de gudi, yaku yobi do atong ni rabah diale, wibadana dia atong eri pidane dainai. Di engaya de nyi gu nyi niam, ma nyi te yin ku lau nyane lu mu shi gu lu biwa lu me, di lau di gini pun lu teka, wi ba te naga, tu mi a pi biwa da la ku pi ku biwa ma la, tu mi pun yu ku pi ku biwa da ma no, ai do te yin ka hala pe ro te yin le su la ma te yu so yin lu lo la lu nyi a la, tu mi a mo gu nga be, tu lu so yin lu nyi a bu wa ne. เตยตั้วเองตะกาธรรมดิลูกบัวမျိုးอัศปะยะไม่เอามล่ะไม่เอาครับเออแล้วอธิมาขันไหนมุพาจองแลหลุสรอกกูโยคีโตมาบัวก็สุดองปี่นี่ยาหลุเลยพาเป็ดนี่แหละสุดองปี่เนาะลูกบัวเลยกูไม่อยากกูล่ะเปียสุดองปี่ได้แล้วไม่ปี่ล่ะปี่ครับลูกบัวတော့อยากพี่เนาะ ဘာမှတရားမှမသိဖယံမှမသိတဲ့เนาะပစ္စံတည်းရဲ့အတွားရောက်နေလေတရားဓမ္မတွေလူဖြစ်ရကျွတ်နေပါမလားဖြစ်ပါပါဘုရားသူတော့မပြည့်နိုင်ဘူးเนาะဖယံတရားတန်ခါယန္တနာမြတ်သုံးပါးကိုယုံကြည်မှုမရှိတဲ့အဖွဲတဲ့ရောက်ရွာရင်ရောဒီကဓမ္မတွေဒီတရားတွေသိပါမလားသိပါပါဘုရားလူဖြစ်ရကျွတ်မနေဘူးเนาะလူဖြစ်ရကျွတ်မနေဘူးဒါကြောင့်မလို့ဘုန်းကြီးတို့တောက်လျှောက်ပါပဲဒီမလာခင်တော့မှ ရှင်ပြွေးတခုဘုန်းကြီးတိခါတကရဟန်းကရင်ရှင်ပြွေးရဲ့တိလရှင်ဟုတ်ကဲ့တော်တော်ကြီးကြီးလောက်ခဲ့ပါတယ်ခုနှစ်ဆန်းနှစ်ရက်နေရအခုဒီမှာကြောင်းမှာတုံလွားတွေနဲ့တိလရှင်နေနဲ့ထားမခဲ့ရတယ်လေအဲ့တော့ရှင်သာမဏေတို့ယဟန်းတို့တိလရှင်တို့ဖြစ်ဖို့ဆိုတာလွယ်ပါမလားမလွယ်ပါဘူးဗျာเนาะအကယ်လို့ဘာသာမဲ့ဖြစ်ရင်ဒီအခွင့်အရေးရပါမလား ဟိန္ဒူမှာလည်းဒီကာရမိုက်ဖြစ်ရင်ဒီခွင့်ရပါမလားမလားမွတ်စလင်ဖြစ်ရင်ဒီခွင့်ရပါမလားဖြစ်ရပါမလားနတ်ကိုယ်ဘက်တို့ဖြစ်ရင်ဒီခွင့်ရပါမလားဖြစ်ရပါမလားဖြစ်ရပါမလားဖြစ်ရပါမလားဒါမှမဟုတ်ဘုန်းကြီးတို့ဘာသာရေးကိုဘုန်းကြီးရှောက်ဝေပန်နေတာမဟုတ်နော်ကိုရရှိတဲ့အခွင့်အရေးတခါတခြားတခြားတွေနဲ့ရှင်းလိုက်မယ်ဟာငါတို့ကနဲတဲ့ခွင့်ရေးကြီးမဟုတ်ဘူးလေ ရှင်းရှင်းလားကဲဒါတွေလျှောက်ပြောနေရှိလို့နဲ့နော်အဲ့ဒီလိုခွန်ရေးကြီးကျုံလာဟာကာမကောင်းလို့လားကံကောင်းလို့လားစုတောင်းမပြည့်တာလားပြည့်တာလားအခုရောပြီတော့ခွန်ကြီးတို့စုတောင်းပြည့်တာပေါ့လူဘွားကြီးလည်းရတယ်မိကောင်းဖခင်သားသမီးလည်းဖြစ်တယ်ဟောဒီမှာကြည့်ဖခင်တဆူမှာတဆူမှာတန်လျင်ဖခင်တဆူဆိုပွင့်မှာတန်လျင်နာကွင့်ကျင့်ဝင့်ရှိတယ်ပရိသတ်ဘုံဘတ်တရား ဖျားတိုင်းဖျားတိုင်းဒီပရိသတ်ဘုံဘတ်ကိုဖြတ်ပြီးတော့မှဖျားဖြစ်တာမဟုတ်လားဗျာအရိယာတဲ့အရိယာတဲ့ပရိသတ်ဘုံဘောဖြတ်ပြီးတော့အရိယာဖြစ်တာမဟုတ်လားအဲ့တော့ဖျားဖြစ်တဲ့တရားအရိယာတွေဖြစ်တဲ့တရားကိုခုရောပြီလို့ဟောတဲ့ကျေးဇူးရှင်မဟုတ်ဆရာတော်ဖျားကြီးမြန်မာပြည်ပေါ်ပေါက်လာတာအမြဲတမ်းဘုန်းကြီးပြောပါတယ်မြန်မာနိုင်ငံမှာမဟုတ်ဆရာတော်ဖျားကြီးတွေပေါ်ပေါက်လာတာဟာ
봉이 얘네 막 파야부인으로 간다야래. 말해? 파야부인으로 간다야라, 너? 파야수라리, 띠야호예. 배 루묘, 루묘 띠야라봐, 루네. 디아나나 나베 디아나나 비마베 디아나 트레이사메 디아나나 베두 디아나나 두 바다네 두 공 띠뚜아레 바야이 데고로 도빈 띠뚜아인 디가르마리 쭈댐 웬무라 다정 디아드보드보에 호이노 네네네로 모부 알라 셰똥 리롱로 쭈댐 웬나리 잣도 디마 냐이 미시우라 도메 세자 디아 호롱와리 비마 78 그리 나 아띵 제이로 본인 사레 바부레 노 비마 78 그리 นะติจิอโจสาวีมาผู้พะกุราบ่เนาะบะลောက်ทีเลยพะยาเตียโหดาเนียนี่มาสิลูกอะพะตะจ่องนะตาฉ่ายออกเนาะผ่านซิมิ่ดเตียนาเลยโซเลยไอ้หลูมิผิดเกเดไอ้เตมาลูปกกูก็บะเนียวเลยซอ အခုအောင်ပန်းရိတ်တာ329ရှိပြီเนาะအခု900လောက်ရှိတယ်ကောင်းလေဗျာလူ900လောက်ဆိုရင်ဘုန်းကြီးတို့တရားတော်မတွေမမြင်နိုင်ခဲ့ပုံကိုယ်တွေအများကြီးမရှိဘူးလားမရှိပါဘူးဗျာမနေ့ဖရာဝတ်တဲ့တော့တမန်တာစက်ကွာလေးတို့အသရာကိစ္စတို့ဒေဝတာဆိုမလို့ဘူးလား အလကားလုပ်နေတာမဟုတ်ဘူးနားထောင်အောင်လုပ်နေတာမဟုတ်ဘူးယုတ်ကောင်းလို့ယုတ်နေတာမဟုတ်ဘူးနော်ယနေ့ဘုန်းကြီးတို့ညောပြီးတော့အတူတကွာတရားလာရောက်ပြီးတော့နားဖို့တရားလာရောက်ပြီးတော့အားထုတ်ဖို့ဖိတ်ထားတာအဲ့ပုံကိုယ်တွေကဖိတ်ထားတာဒီတော့အချို့ဒီမှာခက်လူငယ်တွေမျောမယ်အရှင်မြတ်ဒီအောင်မကြီးတန်နေဖိတ်တာသူတို့ကြားမလားဟောအေးအဲ့ဒါစဉ်းစားကြရပဲအသင်ရှင်းတဲ့ကောင်တော်ကြားချင်မှကြားမယ်ဒီလိ
ตั้งแต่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 ตั
ကိုမမြင်နိုင်တဲ့စွမ်းတွေတတ်တည်တယ်မရှိဘူးလားရှိပါတယ်အဲ့တော့ယုတ်တို့ပစ္စည်းတောင်းမှာပဲမိုင်ပေါင်းတသောင်းကိုကဘာဟိုဘက်ချမ်းနေဒီမှာခေါ်လို့ရရန်နေဆိုရင်ခေဘလောက်တိုးတယ်လဲဆိုအသံနေမှုယုတ်ကတော့ပြောလို့ရသေးတယ်ဒါယုတ်ပိုင်းဆိုင်ရလေယုတ်ကခရင်9000ဆိုနန်းကခရင်30000တတ်တည်ရှိတယ်လေယုတ်ခရင်9000နန်းခရင်အဲ့လောက်ကြည့်အောင်နန်းပိုင်းဆိုင်ရတတ်တည်ရှိတယ်လေ အခုယောဂီတို့ဝိပဿနာဓိအထုတ်တမထဓိအထုတ်နေတာဟာဒါဝေဘာဝါဓိမဟုတ်ဘူးလားအဲ့ဒီပါဝါကနော်အခုကဇံကဲမဟုတ်လို့ထိုင်နေတဲ့ကောင်းငင်ပြန်လို့ရတယ်ဗျယောဂီတို့ရှင်းရှင်းရလားရှင်းပါဘူးဆိုလိုတာကဒီမနှောတဲ့စိတ်ကဲစွမ်းရည်ပြောပြတယ်နော်အဲ့ဒါကြောင့်အဲ့ဒီစိတ်ကဲစွမ်းဆိုတာကဒေဝဆက်ကိုဒေဝတက်လို့ဆိုတာကြားဘူးလား အခုယောဂီတို့အမေရိကန်နေစကားပြောနေတယ်ကြားနေတယ်ဒေဝဆက်ကိုပေါ့ဗျဒေဝသောတာပေါ့ယုတ်မြင်နေပြီမမြင်ဘူးလားမြင်ပါဘူးဒေဝဆက်ကိုပေါ့အဲ့ဒါကယုတ်ပိုင်းဆိုင်ရဲ့တိုးတက်မှုဘုန်းကြီးတို့နားမလဲသိပ္ပံပညာတွေအများကြီးရှိသေးတယ်ကိုနားလဲတော့ဥပမာပြောနေတာလေဟိုကနံကလေးကငါရုပ်ကငါငါတော့နံကတသိန်းလောက်စွမ်းရှိတယ်ဆိုတော့ကဲယောဂီတို့ဒေဝဆက်ကိုဒေဝသောတာနေရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကခင
Aero dia ni tamana segua lu tu saja wala ananda majau lah. Jare no. Payah pun ini macam apa? Tahu ni nabi nasi ngai lau si dia, bubun ini si dia. Piama api solo si mani ya lau mac nai bay lau si dia. Payah pun ini macam apa? Ali, terus terdah ni terus macam apa? Elu tu ini dia dia ni terus terdah bandar nabi yang nabi lor dia ni bawa mayunala, yunala. Elu payah dia ni yogi lu di mali, awam ini dah jima atuh ni lah. Atuh dia dia mana esok itu abis lor, teman saya ke wali tu, lah abis lor, teman tu mana dia? Laja berdia, naja berdia, tanya berdia. Pada mahbulah biar. Siapa siapa?
era duro di jare lare faya dia wujai mani na wu lagu lara lagu lare no lare amai mo wu jinyura jinyura shio shela aku dia tei na di masia tanga di tila shenei di kai di kawai di dia ma jinyura la jinyura la hati ya jinyuro be di mali yogi di ma aku sa duwa ni yagu ma sa lukan da biya na mo wula kai yo weza tuwa da rara ba lo bo la jara le เตียจีญูโลอาโกโลยงจีโลหมอบุล่ะเปียเออตะการะมะรู้บุญจีตรงเดี๋ยวเรายงจีอาโกเนี่ยคุณป่ะดีเตียนาพี่แล้วตอดตะมันตะนากันนากันยะหันน่ะพี่แล้วปกติบะแล้วยงมุเลยสอตั่วจีซ้ําเปียเตียส่วนอตันจ้าไล่ตาเนี่ยไอ้ปกติไดซุกวยด้อแล้วล่ะซั่นละพี่ตะเกดุไดซุยောက်ล่ะมะบุล่ะปุสโลดาเลยไอ้โลยอกิโลเตียอาทุ่ดเดคามาตริชามาไอ้เฉ่เปียบ่บ่ตะนามะนี่เนี่ยกูเวน้ามาอะหยายชีนี่เด เจ้าတော့မကြောက်ပါနဲ့ဗျာเนาะချွတ်ချွတ်ချွတ်တို့လှည့်မကြည့်နဲ့ခင်ဗျားတို့စောင်းရှောက်နေတာเนาะတို့ကြဒီကိုတို့ပြုံးပါပြီတို့ညအေးမရဘူးပြုံးပါเนาะလာစောင်းရှောက်တာစောင်းရှောက်တာတမန္တာဆက်ကွာလေးသူเนาะအဲ့တော့ကိုကပို့ဖို့တန်တဲ့နေဟိုကနေပြီးတော့တရားပြန်ပါတည်းပြုံးလိမ့်မယ်အမေရောကြီး ဟုတ်ကြီး6ပြောနေတာမဟုတ်ရောကြီးတို့လောကဒီပတိဖျားဟောထားတာရှိတယ်เนาะတရားထုတ်တဲ့ခါမှာစက်မိစက်ပြောမှာဒီပတိသုံးပါမရှိဘူးလားเนาะအတ္တဒီပတိဓမ္မဒီပတိလောကဒီပတိလေဗာတယ်လေအတ္တဒီပတိဓမ္မဒီပတိလောကဒီပတိအတ္တဒီပတိကိုကိုအာကူရမှာတရားထုတာဘလို့အာကူမလဲမိဘဆွေမျိုးညီကိုမောင်တို့ကဘာလို့မအာကူလို့မရဘူးကိုအာကူကိုစားမကိုဝမကိုအာထုတ်မှာ ကိုရမယ်မိဘအားထုတ်မိဘပဲရမယ်သာသမီမရဘူးသာသမီအားထုတ်သာသမီရမယ်မိဘတွေမရဘူးဒီလိုဖြင့်ဒီတရားကဘု து အားကိုရမှာကိုကိုအားကိုပါကိုကိုချစ်တဲ့လူတွေတနာတဲ့လူတွေဒီတရားအားထုတ်အောင်မရောက်ကြလို့နော်အဲ့လိုတရားမထုတ်တဲ့လူတွေကဘယ်အထိပ္ပယ်ရောက်သွားတာလဲကိုကိုမချစ်တဲ့လူတွေပိဿလကထားတဲ့လူတွေအဲ့လိုမချစ်လို့ပိဿလကထားရင် อาอาเนจินอลกาเนจินดิมะเตยจําเปาะมาอาเนจินอลกาเนจินดิโลภิยเตียไม่รู้โลปิสลกะท้าเดโลเนี่ยอาเนรามะหูล่ะอาเนจินอลกาเนจินดิไอ้ตัวมะเตยเนจินมะเตยเตมาเปาะมะเตยเตรอยะเตทะเทจีเตรอคุยยิเวฮ้ออ๋อน่าจะรอเปาะเลยตะกะลงมะหูกูเสียรอบยายแป๊ดๆตาๆตะกะลงไม่ตัวรา ยันนี่ตะเทจีเตรอแก่เตรอพ่อนี่รออาลูซื้อรอมิรอดิคุยอีผิดคันไหนล่ะพ่อนี่รอผิดมาคันไหนมูจูซาฤณัยตะละกูเลยจูซาลงนี่ล่ะเปียยะได้เฉยนี้เนี่ยเตียขอเสียจีฮอดเตียอาทุษาจีอาทุดานะติละบาวนากุโซกอัญญาตุลุล่ะเนาะพ่อนี่รอดิโกอะเตยอยู่นะญาณมนาบุกิสสะไม่เต็มไปเลยลงมากูก็ตะนาดาโหเปียคุยไม่ผิดฉินลูกชินเปียเนาะหละ เออพ่อนี่รู้แล้วเว้ยโยคีมาแล้วเว้ยเฮ้ล่ะยะนี่ตะเทยิเต็งคุ้ยผิ่นก้าวมาป่ะล่ะเออดูโกโกมะตนะมาล่ะตนะมาล่ะโกโกตนะไม่ซอยอัตตาดิบดีโกโกอจิมุปุ๊บไปแล้วอโยเจยิอยีขั้นกะดิเตียมาลุ้งงาอาโกซะมิตะเกอ้าถุ่มมาลุอาตาบิล้นละวุฒิยะเนี่ยนัมเบอร์ดิโกโกอาโกซะมาดิบดีธรรมาดิบดีธรรมโมเมตระนังอัญญันดะดิปโยตะมา ဒီရမှာတော့အာကိုစရာမရှိဘူးလေကဲဒကာဓမ္မတွေဘလူအာကိုမလဲဘလူမအာကိုစရာမရှိဘူးအေးအဲ့ဒါကဘုန်းကြီးတစ္ဆာစကားပြောတာဒါပဲဘုန်းကြီးတို့မိတွေဘာလဲညီကောင်မောင်တို့ကတွေဆွေတွေမျိုးတွေဒကာဓမ္မတွေအင်ရောက်တော့နည်းနည်းလေးတမျိုးမျိုးမှောင်သွားတယ်ကိုတော်ကြီးလောကရဲ့ဘယ်နဲ့လုံးမလဲအမေလာသေးလားကိုကိုတော်တော်ရှုပ်သေးပြီတဲ့နော် เนเนตินซามาเนเนตินซามาเนาะเอ้อบลุอากูอ่ะบลุอากูอ่ะมาเนาะพุ่นโชเสียรอพญาเมียไม่ทาได้ส่องโพลิตูก็เล่นส่องไปเลยอูมั้ยสกาก็เลยสะมีหูบลุยังไม่อยากได้กูขนาดนี้หูเนาะแกไล่สู้มีบาลินตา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 มีบาล
Atha asipa. Miva lenda.
nyabya sunya aguyala senda jiwa temi yang gaha madan naiba nyadaya atha asipa yogi titi nene liya bang punyi netan dule lai so so miba lenda nyabya sunya aguyala senda jiwa temi yang gaha madan naiba nyadaya atha asipa bian sume miba lenda nyabya sunya aguyala senda jiwa temi yang gaha madan naiba nyadaya atha asipa ke yogi lo bedu aku me dia aku me no dah Jitu sadaba, no? Ero, mana aja om kusep jodo dari bola lima lah. Terus mie, kuna ada di bini, demari bini mau lah. Loka di bini, loka di bini, bangun jodo dekat sama ibu saya me. Gue di mana yogi ngaya lo ada tau nih lah, no? Kili dah jam aku sini, no? Yogi, hoi, yaitu ya sih kan cuma sekarang pihon ada cingpala. Ani bu alaga ni bu dekuman bau. No punya lo sahaja yogi lo teriberi. Menama ya jam abya shuma mia bisa samudra ini. Aje masih naje masih adu balu mulai jumula. Era kak punya sekarang mau bu mahadri berhana tu lari sekarang ya swabya hora. Saya rupanya aje ni kagak cerita teriberi lo no. Elu tu aje masih naje masih yogi lo balu amne. Adu amne. Eri lo. Eri lu atau dia pun boleh nyai balan ni. Dia ni yang non non bau non non ni lu bawa gula. Eh yang non non bau non ni ni dari dia, apa dah saya suka ni. Tapi lu dia macam ni atau ni dia gua hujah kali biola hujah la yang non non ni le bau non non ni le tu. Jusoye, saya siapa mau kau gula. Loka di bini no, loka di bini no. Oh, dia lu dia kiri dari jam kau tekan dia saja macam atau ni le. Gua acau ku ni le soye, saya siapa. Makau mula, no? Hidup aku lara biawa satu lara hukala. Tercari orang lara dia atau bu lara la. Dia atau bu supido. Tercari atau ji juga ni. Awi ani, tercari malu di tinggi dah bu dia. Oh, hidup dua dia tu. Cinyu ni dah bu dia. Di leh ya gua kuat. Di aro atau pare. Sabido. Hidup ya dia sega. Ayo, ho ya, di ya, si boy ya, ji boy ya. Oh, tahun ini yang saya siap buat ni dah. Tamari doh dekat mari, melayan yang kupi ni dah li. Siapa makan mula? Tapi aku biar dua kupi ni, mesti bu, mesti bu. Pasti dia siapa ngapir, ngadi dah mahu bene. Dua-dua lebe, no. Turuai sejak bu, tina ini, no. Penyisir dia pukulai, no. Kuna kami ini sihir, terjahat zaman nak wajari. Kau di ni deh, benci dah pokoknya dia berbaju ni dia bocah dan dia dah, no? Aku nak terjap zaman nak ujari alibat dia dah ber. Di lu soin kuah di pokoknya, ye dah mana tuan dia sudah tu sekali, lekak kiri tadi ni puan dia soin, siapa yang mengomula? Era loga di beri le thana malu, ye jilu dinya dari dari tu mesti. Siapa lah? Era mana dia teman nasi kuali lu tabi dekat mari. Hua jinyu ni rata jahab jama nabu zari ria jiri kali. Oh, payah zaka naruh ubat na atu ribu. Tak terus jinyu lah. Tak pun biar zaka mahu no. Payah odin na dah. Mula. Eri lo pun udah kata mari. Gube jibya. Kita aku lajar itu. Tiada jinyu lo dah nama gula. Eri lo. Pun jiru dia. Sabang nyong nyazwa. Mujib mudah leong. Hua ria jiri jinyu lah. Eri lo ria bogo jiri. Akaya makanya. Pun udah kata mari. Achen shidu ashukan ne ashukan ne balu amle Teni badi Badu ma Kuyum masai ne maji ne Ko ashukan ne ashukan ne Teni bo yem jibula biya Siyon shen la Elu so yin Eri diyari ne yaku Khobyo de siyaro biya Adano khayaru mana avula Siyaro yi tau nana Ponyo atapyo Dima parisa Numa li de tau tau bido Hala Tena ni de tap bida bo no Tau sakambo de le ponyo bjo ba ne Dekat yogi itu, nampak dia orang pun ada kematian siaga mahu siaga lebih aiba. Punya lu kematian siaga mahu bau, no? Tuh dalam dia ni mah di, kau ingat ni ni ni,
กรรมฐานบวชสุบิรณีกันว่าไปถ่าลูกพุ่นอยู่ดาลิอลุคันพี่รออมีคันนี่ดาดาเนี่ยปัดไปสงเจ้าจ้าลูกเสียมาชีวูบ่สุกรรมฐานเสียเสกับดูโลมองกูเสียไอ้ระนังกันว่าพุ่นอยู่ดิโอดิลุกรรมฐานลูกดิโอดิแกลุกนี่ได้สุบิรอกูเนี่ยได้เนี่ยเอาสุบิรอไอ้กรรมกรรมฐานนั้นเสียสุบิรอลุงก็เลยเซเนลเอาเดียดีบวชได้จีเสกัดฮะดาไอ้รอดิแกรู้จรวดบุญมีเสียแล้วกองกาดิแกรู้แกจะไอ้บวชกันเนี่ยเต้ามีได้จีดาเว กูก็ไอ้บัวเนี่ยนิยมมาลงในเด็กการมาตีเสียเสียมากองละอันนั้นเชื่อใจกองมาเลยเนาะเราเย็นนี้ที่เราพูดอยู่อารมณ์เนี่ยประเด็นเนี่ยมันไม่ชอบเอาบัวจะเอาเราดำมือกูก็ดาวลูกหูเด็กกูลูกเชี่ยล่ะล่ะเลยเชี่ยวเชี่ยล่ะก็ที่เราท่าเนาะอันนั้นส่วนกรรมฐานเสียเสียกับลูกเลยมึงก็เสียรู้ไปไอ้อาจารย์โน้นนานไหนมึงที่ว่าพูดอยู่ว่าเขาไม่สาวเองก็ท้อท้อไปละเราเนี่ยเส้นเนี่ยเลยพูดอยู่รูปเยาว์ประพูดอยู่ว่ากรรมฐานเสียมึงบู จูเซียนเสียคิดกันเลยเปล่าจูเซียนเสียรู้ดอกมีแค่รู้ยาเลยจูเซียนเสียมาบุล่ะเอามาเลยจูเซียนมีอะไรสิได้ไหมเนี่ยที่เขากับจูเซียนเขียบปากเขียบมูโจเขียบเลยจูเซียนไม่มาอย่างเลยทำไมดันเดียวเทมาโยนเลยหรอกูมาสักท่ากันนะมูโจเขียบดังจูเซียนไม่อย่างเลยบัวตัวหัวละบัวรูดเดือดหัวละดาวดาวบัวรีอยู่ตัวมาโยนเลยหรอกูเลยไปยกไปดูฮะวิปัสสนากาดีได้แต่มาละ บาลูอ่ะมาเลยเนี่ยไม่บาลูอ่ะมาเลยเนี่ยน้องไม่สู้วิปัสสนาผู้พยายามสู้เพื่อมาเตรียมเตียะเนาะอันเป็นดังกูเล่นเนี่ยเด็กนี่บางจังเดียวเลือกกูตีไหนมาไม่ละเอ็ดดิโร่บัดตีไหนนี่ตัวจังตีอย่างจ้ากันจูเซียนไปเนี่ยละเนาะเดี๋ยววิปัสสนาเตรียมสุดาเด็กการมาเนี่ยไม่ตีเว้นนี่จีนุยาบ้างมั้งล่ะเนาะเดี๋ยวนี้ยังงงตัวไม่เปล่าแค่รู้แล้วไม่ตีเว้นนี่ไปรู้ตัวมั้งเลย เนาะเป็นยานีเป็นลูกกาการนวดเป็นแล้วนี่เป็นตัวเป็นตาลิ้นสิเป็นยานีเป็นตัวเป็นตาเล่นสิเป็นยานีเป็นตัวเป็นตาลิ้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 นสิเป็นยาน
ตังกาเนี่ยบางเวนอมเอ้กูเวนอมยาติวิบากะโหขันธ์ 5 นี่เด้เอ้อนี่เวงงามีนี่ภิกษุพญากะดูตู่มีปี้ปะเด้ล้ําญาฮอดตูแลตู่ขันธ์ 5 ล่ะล่ะปริณิพพานิสันก็ฮอนี่บางเวนตั้วอยู่ทีเดียวนี่กูไม่จังแก่อูล่ะเอ้อจังแก่เลยสอพญาปริณิพพานิสันเนาะมัดตั้นบ่มาไม่ใช่กูตังกานี่น่ะตินท่าล่ะอกุอากุงส่งท่าล่ะนะลงตานี่บ่อากุงส่งท่าล่ะ 레이제이세리링가마탕가이나띠네เนาะอากุงไอ้มาตัวกะส่งแหนดีเดทีนี้มาส่งท่าเนี่ยปกปู่เนี่ยกูส่งพี่ตรงมาหนองจ้าโลชิงดาดิเปาะเป็ดโดมเลยဆိုပြီးတော့ปี่เนี่ยတခါတော့ရေးခဲ့တာအဲ့ဒီအရှင်မြတ်ကြီးတွေရဟန္တာကြီးတွေပေးစာတွေเนี่ยရေးခဲ့တဲ့အတွက်သူတို့ပေးစာတွေရေးတဲ့နေရာတွေဘုန်းကြီးရောက်သွားတခါကျတော့အော်တော်တော်ဆင်းရတာဒီလိုအခုဆောက်ဦးထဲမှာလောက်တာမဟုတ်ဘူးဂူတွေထဲမှာရေးရတာသူတို့ခင်ဗျာ
kasu biji di kalima ko tepung biji caro. Ngamu koma de beri jabi yana de piara, piara. No aje ma sungku pung biji ama shide jeni buroma tei di uji yesu biji pai bote mi tiani yare piri ga dorio alu piani ra. Aje ma alu nyin doa do di piri ga dori piang kia jile naula noda di alu jeni pung nuri karma ido ma baula. Di rumah tangga ini, seluruh tangga ini, pisah di sini, mana lu kira? Di rumah minum ini, lihat pisah tangga ini, no caw sah ya. Sana tangga ini, no pun juga bayar, no kunci sah jadi mudah pula. Nyaman dengan tadi, tadi kangkung ni. Petam awu tu, nyaman dia cuci dalam, nyaman dengan apa no? Siapa lah? Air hari pun dengan no suan dia biar tak kahre magola. Pali luar temu, Inggris luar temu, Myanmar luar temu, dah hampir biri kat temu. Aku tiada bingung lah ni biroma. Wenda dia makan mula. Dah Myanmar ni kan mah payah pun ni dah no. Siapa siapa lah? Eri lu, lah. Seni ni dia sahun lagi dia dia ni ha. Yang ni punya yogi lu temu, maya gula. Eri siapa cedul lah, tangari a cedul lah. Eri tangari a cedul ni, dia dia tu mungkin syarabnya jubiro. Myanmar ni kan aku kholai dia tu. Saat lalu mah madanya, nyamazaga naal erapu gurai, ku alu tayin dari le,
อัญญาตุงสกะก็ว่าสกะเลยญะมาสกะเนาะญะมาสกะตัดแต่หลู่ได้กูไนบังกูเนเนยะเมลูเสรุบยะยะญะมาเนี่ยไม่หุล่ะเปียเอริจอมญะมาနိုင်ငံမှာမဟုတ်ဆရာတို့ဖြာကြီးတွေပါပေါ်ပေါက်လာတာဖျားပွင့်လို့ပဲဆိုတဲ့စကလုံးကိုဘုန်းကြီးဓာပြောနေတာရှင်းရှင်းလားအေးဟုတ်ပြီအဲ့ဒီတော့ဥပဒနာတရားကိုအားထုတ်တယ်ဆိုတော့ဘာဖြစ်လို့အားထုတ်ရလဲဆိုတော့ဒီမာလေးကိုနာပြောတယ်ဇရာမရဏ สรามรณะอีมาบาริบาเลโลกปริเทวะทุกข์โทมนัสอุปายาตะเนาะเอ้อล่ะก็พ่อนี่รู้ปุถุชนเนี่ยมาดิบรรณမျိုးเลยสรุปงาမျိုးบาละเว้โลกปริเทวะทุกข์โทมนัสอุปายาตะเอ้อล่ะพ่อนี่รู้ธรรมะนี่ขึ้นมาบาผิดรู้ไอ้รู้ขึ้นมาเลยรู้สรุปเนาะทุกข์ขันธะตมุติยอฮอดิสรุปนอกส่งพ่อนี่ก็ပြောจินน่ะบาจังอุปัสสนาอัธถวะเลยสรุป ဒီကနေ့ဘုန်းကြီးတို့ကဓမ္မတွေခဏခုနပြောပြီးမသိမာနသိမာလားမပြောကောင်းပြောကောင်းမဒါလေးကရှိရခံရတယ်။နောက်၃ရက်ကြာရင်နော်ဘုန်းကြီးတို့ယောဂီတွေသိမထားပြ။ဘယ်လိုမှဘုန်းကြီးမထင်နဲ့။တော်တော်တရားတဲ့ကိုယ်တော်သူ့တော်ထားခဲ့တယ်။ဟမ်။နောက်၃ရက်ကြာရင်သိမထား။ဘာလို့ရမလဲ။ဟုတ်ပြီတရားထုံး။နော် ဒါတော့ဒီတလုံးမစီတဲ့ဒါရောဂီစကားပြောတာပဲတရားထုံးမယ်ပေါ့ဟုတ်ပြီတရားထုံးမယ်ဆိုတော့လူမြင်ကောင်းတောင်ကိုတရားလေးကြည့်အောင်အားထုတ်နေရင်သေကာနိကာလကျတော့လာလိမ့်မယ်နော်ကံရဲ့ကမ္မနမိတ်ကဂရိနမိတ်ကလာလိမ့်မယ်ဗျဘယ်နှမျိုးလာမလဲကံရဲ့ကမ္မနမိတ်ကဂရိနမိတ်ကကမ္မထာအားထုတ်တာ ဒါညောင်းအားထုတ်ကြဘုန်းကြီးပြောနေလို့အရေးကြီးလို့နော်။ကံရဲ့ကမ္မနမိတ်ကဂရိနမိတ်ကယခုယောဂီတို့ဘုန်းကြီးတို့ဝိပဿနာအားထုတ်တယ်ဆိုတာနော်။ဒီခန္ဓာမပါလို့ရပါမလား။မရပါဘူး။နော်။ဒီခန္ဓာကိုရင်းပြီးတော့အားထုတ်ရတာ။တကယ်တော့ဟောဒီခန္ဓာဟာတန်မှုရှိတဲ့ခန္ဓာတန်မှုမရှိတဲ့ခန္ဓာလား။တန်မှုရှိတဲ့ခန္ဓာလား။ငါပြောတော့လက်ပံလို့ခုံမနဲ့တစ်ခါတော့တန်မှုမရှိပါဘူးဗျာ။နော်။ ယောက်ျားခန္ဓာဖြစ်ဖြစ်မိန်းမခန္ဓာဖြစ်ဖြစ်အကြည့်တန်းနဲ့ခန္ဓာဖြစ်ဖြစ်အယူဆောတဲ့ခန္ဓာပဲဖြစ်ဖြစ်တန်မှုရှိလားရှိပါဘူးဗျာနော်သေချာစဉ်းစားရင်ငါပြောတော့လက်ပံတော့ဟုတ်လားခုံမနဲ့တစ်ဖက်လောက်တန်ကြီးမရှိဘူးလို့ဒါသေချာမြင်နေတာပဲလေရှင်းရှင်းလားဒါကိုဘုန်းကြီးတို့ဆရာတော်ဖျားကြီးလည်းမကြမကြဟောတဲ့ဘုန်းကြီးထပ်ပြီးတော့ဒါလေးအတန်ဝင်ကနေပြောမယ်ဆိုရင်ယနေ
ตรีสังขารนั้นเนี่ยลุขขณาโอซวยตรีสังขารน่ะต้องตันญิสิเตดาฮากูรู้สกาลิย้ายหลายละออมเหมือนอุบมาสุยาบาสุมะเนี่ยฌีซวารุฌีเวลาเนี่ยเจ็ดกะลีตะเบิดตากองตะกองเวลาเนี่ยปั่นตะกูปอทีนี้ซ้ํามะกูมูพี่กะเตราเนี่ยแท้พี่แล้วตะกาละว่าดิเตยเนี่ยมะท้าอูล่ะพ่อญิรู้อโจล่ะทีเนี่ยซีไม่ต้องเนี่ยปกว่าเนาะเวบดิยิกะเตราแท้ท่าเนี่ยเนาะ เจตาลีเถถะงาลีเถถะนี่ได้จาลีเฉ็ดซ่าเลยแกมันเนี่ยမျောတာလားမျောတာလားမျောလို့မမြတ်နိုးတာလားမြတ်နိုးတာလားတံမိုးမထလားတံမိုးထတာလားတံမိုးထလို့ရေခဲ့တိတာတွေထဲ့ပြီးတော့နေတိုင်းသုံးနေတာမဟုတ်လားကဲဒီတော့ဗျာဘုန်းကြီးတွေတရားဓမ္မတွေတည်ပြီးထားတည်တော့အလောင်းမကြောက်ဘူးလားလူလူလောင်းတော့ဟိုကတိရိစ္ဆာန်တွေတာနော် ကိုယ်သရိစ္ဆာန်လူနဲ့အလောင်းကြီးတောင်းမှာဒီကာဓမ္မကြီးလူအလောင်းကြတော့သာသနာ့တိကြချရမဟုတ်လားအဲ့တော့သရိစ္ဆာန်အလောင်းကြတော့ရေခဲတိတာတွေထည့်ပြီးသိနေလူအလောင်းကြတော့ဘယ်သူရေခဲတိတာတွေထည့်သိနေအိမ်ရှိလားအောင်မမှာရှိလားဘာလို့မသိနေတာလို့ဟိုတာလက်ပြပြောနေတာနော်အမလေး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 မြတ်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 ဘုရားမြတ်မြတ်ဘုရား တန်မိုးရှိလားတန်မိုးမရှိလားပေါ်သွားပြီပေါ်သွားပြီနှုတ်မဖုံးညဒီစကလုံးကြီးအဖတ်တယ်နေဦးမယ်နော်တန်မိုးရှိရင်ဖုံးကြီးပြောတာလက်မခံနဲ့ကိုတော့တန်မိုးရှိတော့တပည့်တော်တို့အိမ်မှာရေခဲ့တဲ့ချက်ထားပါတယ်ပြောစမ်းမလိုက်လိုက်ရုံမယ်အောင်မမရှိလားပြန်ကုန်မလည်းမရှိဘူးကဘာမလည်းမရှိဘူးရှိရလားတန်မိုးရှိလို့လားတန်မိုးမရှိလို့လားဟုတ်ပြီဒါလက်ခံပြီပေါ့နော်
elu tu tamu mesti dia kena jiwu, tamu si nunggu dong cari dia mula, no, tamu mesti dia kena gu, tamu si dong dong cari lah, di ni pun gua dekat mana dia, tamu mesti dia kena jiwu, mana adua kena jiwu ya bi, tamu mesti dong, mana awet cari bapa mula. Ero mada aduba kana tamu mishire komuna lo tapelo tanyimbu mishire kana wu yembiro tamu ashidong ponyiro amya toma kaede kana mari aima pama diniama sinyi kama ni nero nyinye tomu ni nero shio shena zese muni nero tamu mishira tamu ashidong ne balu amle lema shio shena dilo to yoku dia chale to kana wu mo yemula. Hari kena tamu si dalah, tamu si dalah. No, aku di mak awam aja dulu terol ini lo, no. Puni lo humanya, mimi lalunya, eh umur pun, dah golong cukup dia berjani dah. No, dia berjani dah. Pali lo kat lido, ni malu kat cede cuy, no. Eh lo, ku cuy ku nemu lo tengah dulu beniau si. Kembali ngaji lo nemu lagi dah, no. Tak kuat ni berjasa mu, pernah tak? Tapi macam berlusi le. Mula, kan aku si nona bawa mu terlalu mal. Kali ni, nak kau ni show ni lah. Tamu si lola, tamu si lola. Tuba mu lola, aduba mu lola. Aduba si ni lah tu, jona weh, ya, no. Tahu ika biar mana, hala. Eh, tamu si dia kan aku yang biro madinya mah jadul tu kau ni kaje cuma dia bawa jauh biro, no. Eh, lo. Di tamu mesti dia kena yuk yang lain do, gambo dia, kaya gambo. Di kena gua kumuyari kena biar bagaimana, kaya gambo yang ada, no? Asal ni kau biar mulu, no? Kena gua yang na, kah, pada le, kah, no? Kaya gambo, no? Lepas ni. Kaya pada raji ni, wenli di tuhari di mama bula, no, kuli, kaya kamu bula. Jadi, ini mata bah madale, segar yo, bah madale, segar menoga ni, segar apa le? Menoga ni, jadi sabi lo Thailand, payalura, no, sabi kananga bayu nanda bamba sabi belula. Eh, lula bisure yo bilu, anak aku tu bawa dok. Di kana ngara mabai ngam saino bunga pia luta bibi. Luta bide pisia ku saino la. Ma saino tumia bibi ku ma saino bu. Kliri ngenge a piotro be tumia bibi da pia ma yune to jam ya kan song le me. Oh. Aku poni ra kana ku pia pia ba su su ma ta bula pia. Kama na sia ru pia lu su bibi ku na ma saino bu. Ma saino bu ma saino bu lu tila indi cha pa inala ana da pa inala. Saya nelu di lain ada apa tuan? Ada apa yang mereka buat apa? Ada apa yang? Anak ada apa mah? Nibah ni dekarma ni mana? Siapa siapa lah? Dulu tu kan aku pernah luka dah dikai dengan aku yang lain sama gula. Ero, wulid itu ada di mana? Raga saya ni mama gula dia. Era tercakarana menogana. So tu kan aku pernah luka dah tercakarana wajikana. Dulu tu punya rupai saya ni kaya kan, wajikan. Menogan, era gu yang lain tabia. Tamu mesti dia kanaji komnas kalau tamu mesti dia kanaju yang biru. Haji amya cuit, amya cuit ni lah. Kaya kanggu dore, wadi kanggu dore, menogan gu era kanggu dore ni amya macam gula dia. Eri lo amya cuit lagi do, ma dah gu yang biru ma siat makan ni biru ha. Wuli di tuli di ma, no, tamari ingat gu bawa kita gu, biar suap biar hore. Tamari usi udah curang, curang, ma biar gula dia. Jauh ini di toilet di mana tercalur adalah tamari curau nala, tamari curau nala, tamari itu jangan buat yang besar nanti tu, tamari mesti hodai mana tu, mienai u, tamari sih mah hodai mana tu, mienai zero, hodai mana tu, juga itu yeda adalah tercari ala ubat nadi ala, ubat nadi aga bahu siuma le, yau nak kana siuma, betul yau nak kana, ayo yau nak kana aga kamyen la, nyamyen la. Yogi tadi guma sahaja yogi tadi sama, no? Nampak begini kami ni kami ni pun juga kuala mama, na? Ada kami la, nyamie la, no? Lepas nyamie kan aku suruh, ada nyamie kan aku suruh, kami kan aku belu ya, mama?
ตุ๊ยจองดีญาณเมขันธ์ยะล่ะเลยหอดิกามิขันธ์จองตะตันเตียลงพุ่นนี่โหอนาตยะโอจินโตนาจินโตเตจินโตดิยินสังเกยะล่ะกามิขันธ์จองอะมะดะมะนิเสกูล่ะเปียนิเสกดิโดดตุนิเสกเดขันธ์ดุขะเปดขันธ์มะตาอตุบะขันธ์ตะมุ่งพี่ละขันธ์อยู่ยินพี่แล้วมาพุ่นโตตะการมาดิอะเหมชุบดอมมาชื่อเสียนล่ะ တကယ်တော့ဟောက်ခန္ဓာကိုယ်ရတကယ်တော့အမိုက်ပုံကြီးပါပဲအမိုက်ပုံကအမိုက်ပုံကြီးထိုင်ခွင့်မစင်စွန့်လေးပဲတော့အဲ့ဒီအမိုက်ပုံကြီးတွေကနေဖွင့်လို့တကယ်တော့ဒီခါလေးကိုရွှေလို့ထုတ်ယူတာဘာယူရလဲယရနာတုံကြီးရွှေတုံကြီးတွေတကယ်တော့မှယရနာခုနှစ်ပါးကိုထုတ်ယူလိုက်တာအမိုက်ပုံတွေကနေဒီခန္ဓာတွေတခြားနဲ့တူတာလားအမိုက်ပုံနဲ့တူတာလားအဲ့ဒီကနေဝင်နေသည့်ထွက်သည့်တစ်ချက်မှတ်လိုက်တိုင်း
yade, mesyuula. Yade lo che shurai ma, no? Tan amiana atu doama nena di pisap yola miro. Samiani yade troya, no? Mesyuula gula. Samiani yade lo chiga yo, chiga ni yade samia yo, yade shuni lo. Ai chima sai di huri yau di la. Yau do no? Ya ni re che ne, chai ni re che ne, wuri ya jin tu la. Yau bi lo, yade chima mangai pu no. ติดาเด้เนาะแยกได้เฉยไง่ลัวတော့ပြောเสียမလို့ဘိုင်းလည်းပြည့်လည်းသွားတာပဲเนาะပြည့်လည်းအဲ့ဒီဘုကပြင်းလို့ပဲเนาะယက်နေနေပြည့်လည်းပြည့်လည်းไง่လို့ไง่ကြငဲ့တော့ပြင်းတာဘုပြတော်ပြီးရှက်ပွဲပြီးရှက်တာတတိထာเนาะလောကတိပတိလောကတိပတိတကယ်ရက်ပြီးအားထုတ်နေတော့ไง่ကြဆိုတော့ဒီလူတော်တော်ကြွားကြတယ်လူတွေတော့ရှင်းရှင်းလား ไอ้တော့ยัดเดยัดเดလို့ชุနေတဲ့ခါမှာไอ้ညမှာယောဂီတို့ထိုင်နာတဲ့ယက်ထာနဲ့ဝရိယပဲရပို့လေအဲ့ဒီဝရိယဆိုတော့ခါတိတ္တဝရိယရောက်လိုက်တာနေရှင်းနမိတ်တာဝင်တော့မယ်လေရှင်းနမိတ်တာဝင်ဘာဖြစ်သွားမလဲငိုက်ပြီတော့ဟဲ့လားရှင်းနမိတ်ငိုက်သွားမယ်လက်ပြစ်လက်သွားမယ်ပေါ့ဒါကတက်တယ်ပဲလေအဲ့လို့ဆိုရင်ဝရိယဒီနဲတာလားညားတာလားဝရိယဆိုတဲ့တကယ်လို့နားလည်ပြီနော် ဝရိယကိုခုနပြောလို့မဲခင်နေပြောတော့တမ္မာဝါယမမဲခင်လို့ပြောဗာပြောကြည့်လေတမ္မာဝါယမရဲ့နေတဲ့ရဲ့နေတဲ့ဆိုတာဝရိယမပါဘူးလားပါပါဝရိယမပိုင်လေဘယ်လဲသွားမင်းနော်အဲ့ဒီဝရိယကိုမဲခင်စကားနဲ့ပြောရင်တမ္မာဝါယမမဲခင်ဟောယောဂီဖျားပွင့်တဲ့အချိန်မှာပေါ်တဲ့မဲခင်တလုံးပိုင်သွားပြီအဲ့ဒါတမ္မာဆိုတဲ့စကားလုံးပါတယ်နော်ပြီးတော့မှတမ္မာနဲ့မိစ္ဆာပြီးတော့မှရှင်းပေးမယ်ဟုတ်လားဟောပြ
ตะมาตะติอดุรุเบ่ปะเนาะเออแยดเตยัดเตยัดเตลูชุนี่ได้เฉยมาสัมยะนี่เฉยเป่ยัดเตลูซั่วชะไล่ไปจันสีตุยโดราดิหัวดีหาดิจันดีล่ะล่ะสายนี่วีจําไอ้ใต้ทีมีสิวายลูมวยแน่ไงดิจันน่ะบาดีล่ะยัดถาลีเป่ดีมาจิสรุปสิกกะลีอ่ะดีเนี่ยอติกัดมาบ่ป่าวล่ะเอริอติยาอมาละอมันล่ะเอริอมันอติโห nama tadi lu makin segan ni pure payah ho raga nama tadi yo sama yade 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 waledi toledi sura bahasa di nama tadi amang ngum ti ni dah amang mano ti adili kan ni dah eri lo yade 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 lu syu biro adili kan ni makin nalong yo biro pai ni bi no pane pane le nama wai ma nama tadi Eriro yede yede mane yane biro ma sekelia hudi yaudila jana sida tuiro dadi ladila di boma sekeli ti mani bula yo yede di chema di chedi yede di ni rile eri ti dago tamadi lo kore bia palu kore tomi di tamadi ya amala amala amangu guna pa guna salu bulu kore tamadi tamadi ho chida yogo do mage tonu bain doabi เจเนราโกแม่งเป็นนะลงเลยคุณอเส้นไหนเปาะตัมมาวายมะตัมมาตติตัมมาตมะรีอะกูโยคีโหลน้ามะเลยอูล่ะเอ้อปารมีปี้โหลน้าเลยนี่ล่ะเปียปารมีရှင်นี่เนาะบงทุกันทุปารมีทุฤทธิ์แกปารมีရှင်นี่เนาะปารมีရှင်โหลติกะโหลน้าเลยน่ะเปียเนาะ
eri zegalone eri achenga phaya te su lu su kwe ma na kwe ya da ya swa bian no tu ko dai bodhi pin ni plin ma le su plin ma di di yan a thu lu phaya pye da mo hu la tu phaya phit lu nibban ko myin lu nga eri lu a thu ka lu nibban myin myin lu che sa che lu di dai elo lu dan so phaya mo ho da la ho da la phaya tai ye ho de tia ko na pin yogi lu ti twa bi ti ti ma lu a ma le จิ่นอ่ะกูอ่ะนาราเยจิ่นน่ะดรอเดตั้วนี่ล่ะดิชื่อชื่อล่ะดิโลสุยยัดเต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 ลุชุเนี่ยกูน่ะไม่เก็บไปมันน่ะบรรณรุ่งไปตั้วเลยตรงลงอ่ะตัมมาวายมะตัมมาตะดิตัมมาตะมารีตรงลงไปตั้วพี่แล้วโชเป็นยัดเตยัดเตยัดเตลุชุนี่ล่ะยกขึ้นโหยัดตาโหจี้ดอญานเนี่ยชุดอยัดตากูไม่มีมุล่ะเปียบ่าวมีน่ะแหละยัดตาโหมีเลยถ่าละ ยกหน้านี่ไม่ค่อยเนาะบ่าวเมียนน่ะแหละอะยัดนี่ดาวอยู่ชุ่นเดียวยัดหาไปตีนี่ดาบ่ยัดดาวกูชื่อเดียวซะปิสุบันแต่เดเนาะยัดเดยัดเดบ่เนาะไอ้ยัดดาวกูเน้ๆนี่ญานนี่ตะเส้นเตียวคว้ไล่จ๋าเนาะยัดนี่เลยสรอกสัญญานี่บาเดชีพยาดิยัดนี่เลยสรอกไอ้ยัดนี่ดาปกโกตะรอยอกจ้องไม่มาชาลุยาบ่ล่ะอะยัดเดอมูยาเว้ชื่อเดลิยอกจ้องไม่มาปกโกตะรอดีเนี่ยมาไม่ชาลุกูไม่อยากกู ရှင်းရှင်းလားယောဂီတို့ညံနဲ့မှာပေါ်နေတာရက်တယ်ပဲပေါ်တာယောဂီကြောင့်မင်းမှာပုဂ္ဂိုလ်သတ္တဝါသူငါးတွေဘာတွေပေါ်သေးလားပေါ်တော့ဘူးမမြင်တော့ဘူးပေါ့ဘာလို့ရက်တာရက်ထားပဲမြင်နေပြီဆိုတော့အဲ့ဒီမှာပုဂ္ဂိုလ်သတ္တဝါမပါဘူးလေတို့ဆိုရင်ရက်တာကိုရက်တဲ့အတိုင်းမှန်နေတော့အမှန်တိုင်းမြင်တာလားမမြင်တာလားအချမ်းနဲ့မြင်တာလားညံနဲ့မြင်တာလားအဲ့ဒီမြင်သည်အမြင်မှားလားအမြင်မှန်လားမှန်ပ
bi ba ba me kin le tamma daiti me kin pyo tamma yatte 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 tamma daiti me kin dong dong la bi le ai che ma yogi lo yat tha u yat tha be ayun sai na mho la tacha hu ri ta yi mi si wa yi lu mi ba yi nya yi chan na ba di la yat de bo ma be di yo sai ka ayun the bi chan si ni da le yat tha u yat tha u ma mi mi yaung be di ka ma di ma chan si ni na mho la ai di chan si mu wa ma kaung la kaung la kaung lo chan si mu phi so ai da tamma tinkappa ba de le ho pi nya be ka lu pai twa ba mi phya tamma daiti tamma tinkappa ho bi no dulu so yogi lo samya ni che pya yat de lo a thauk dai utha twa yat de ta lo mai yin mekin ba na ba ho che pya ni samya yat de mekin ba na ba samya ni che pya yat de mekin ba na ba che pya ni samya yat de mekin ba na ba dulu so yin ta nai yat de lo shu ni yin ba ne a tet shin na le ha yogi lo a ra phaya pwin na bya tat mu shi lai ta tat mu shi lai ta Eri kudu paya de jong so de kudu le zare no, shion shen la, paya ma puen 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 tian na na ma na paya de jong so tian de ala kudu de alu lo lo miya ula, di lo me kudu po kudu so la paya pta su su puen ma, shia gong de tu ma lo lo ya da, shion shen la, alu so ku yogi lo keji no, paya ya kudu de lo lo ho gwa de mo go shia lo miya ji, da gu pai miya niya niya gaga na na. Myanmar nengan tu Myanmar nengan na tai na a lo samata lo na le au ko pyo le do kwe phung ni sia ro yi sa ka lo yu bi ta sin pyo de ko yogi lo ko na ma le ran ba la bya chitu mya lai ta le na le yin tabo paw yin pariyat tadana kain mi le ba tadana kain na le pariyat tadana kain twa bi no shin o shin la a ko yogi lo ma ne ka phung ni zin nyan kamatha ma tin mu la pe lan ne nya lan ne no da ku a sa le de no Eda gu yu sai bi lo chuza bi lai be lan ne nyan lan ne so yin be lan ne lo lan nai ma ti bu la lan na u ti ni de no be lan lan ne lo ti de nyan lan ne lo ti de di ma yu de nyan ni u ta ma ra wet sa de ma khwe ne u no be lan ne nyan lan ne be lan ne nyan lan ne da yogi lo a shu ga ne a shu nyan ne de ni bi lo be lan ne lo ti lai bi so yin de che kle mat yin so so pyo de de me kin ma da ba Esen na yi lai tama didi tama tengkapa tama wayama tama tadi tama temari meke bana bale lupi belan ne meke bana ba nyalan ne meke bana ba lupi yogi lu
hori chida ga tambu shi lai da tambu ma shi de ma da aduba khana ha ni pyo ji tambu phyat lu ma ya de yarana ro ji thauk yu da ma hu la tacha yarana la taya yarana la yo bi lo a pyo ma hu le twe no ai yarana ya bu yin la ya da yo bi lo no อมตะกังก้องนี่สระกะดีเยรณาโตกะตะตะลุงตะตันเนี่ยต้องลากระเดซุโมบุล่ะเปียอีแดไม่ปุญญะนิพพานะตะปิเสหุตะเอริตัวพ่อนี่โตต้องกระล่ะเลยเออดิเนี่ยพุ่นโยคิตุสุต้องปิดล่ะไม่ปิดบุล่ะเหี่ยวเปียวนี่ล่ะหมอบุเนาะสุต้องปิดนี่ไปเบลันเนี่ยญานลันเนี่ยญานลันเนี่ยเบลันเนี่ยแม่นนี่ล่ะฮะแม่เกเป็นบะเนี่ยลั่นน่ะเลยเนาะเดี๋ยวไม่อมีมวยไล่ดูกังก้องโหลฉีก้องเลยก้องนี่เนี่ยลั้นตัวไหนเนี่ยฉีดเอายะล่ะ ไอ้ฉิโรก็ไม่ต้องดันลิ้นเบ้ต้องดันลิ้นเสเนาะอตวามตัดดอตะลันเนี่ยอสามตอดอตะลุอสามตอดออตวามตัดดอดีเนี่ยมาได้เยี้ยจีเดอตวามตอดบาได้แหละอสามตอดไปฉิโรวิลิหล่านน่ะอยู่ยอกิโตอ่ะนี่โหตวยดีตวยเนาะเนาะโหกิสาดีกิสาจั่นไล่ ตายตะเมสีบวายหลุมวิบายญาติอย่าแท้มาจั่นพี่ไม่ตั๋วอูล่ะมันเนี่ยมันละเอียดากรรมกันนะนอกจากฮะซีก็อย่าตั๋วออกมาสรุปแกตอกะนี่เนี่ยไปหามะอูล่ะฮะนอกจากนี่ไปเนี่ยเนี่ยฮะยงนอนน่ะพี่อลุนเนี่ยเนี่ยตัวดิฉิลั้นเนี่ยไปไปหามะอูล่ะไอ้ตัวไอ้ดิฉิลั้นมาบ่อู้ซีตั๋วล่ะเลยเนาะตอกะตอกะดิดอซอลิตอกะดิดอซอตอกะสรุปดอซะไอ้งาเนี่ยมาป่ะเนี่ย ดิโลเพียงดิโลเพียงดิฉิลั้นมาตอกดอตาดิมาปาบุล่ะดิโลเพียงไอ้โหลฉิลั้นမျိုးตะเนะตะกาเนาะดิบะลောက်หลောက်ลั้นมุเลยหลุไม่เห็นเฮ้ยโกจ้องกูตีวาบิเอ้อเนี่ยถั่วดาบิมะยีมะต่วนเนี่ยโหลลั้นหลุมะเปียวก้องเปียวก้องเนาะคุณน่ะก็สึกาเปียงก็เนาะต้งเยหลောက်จายลิบ่เนาะไอ้โหลส่วนดีโหลမျိုးลั้นเนี่ยเตยต้วยหินดอตาเนี่ยเต เงยเปยยောက်เลยเอกันตาดาปุญญณีลิปัดถ่าแล้วอตวามตอรอเอริฉีหลอกจ่องดิปกปู่ติชายောက်ถ่าละเงยยောက်ถ่าละเกสายณีวุยจัมมายตายมีสีไว้หลุมโยกิสสะดิเนี่ยโลจินยะจินเนี่ยสိတ်เนี่ยปยาๆขัดพี่တော့หนีได้หนีได้ลั้นตะละมันลั้นมุล่ะถ้าพ่อนี่เนเนลิပြောดิยอกิโรเล็บไปลงเนี่ยปูติเด้เนาะลั้นได้ลั้นได้มาโลจินยะจินเนี่ยสိတ်ติชาละลောบาล่ะ ไอ้တော့ที่ฉิลั้นในหลั่นในบาสိတ်เนี่ยหลั่นดีล่ะโอ้โหโมลิโมชโลภะสိတ်เนี่ยหลั่นดีล่ะหมูล่ะโลภะสိတ်เนี่ยหลั่นดีได้ฉิลั้นหาก็โลภะเนี่ยเตยเป็ดจาเปยยောက်เลยเอกันตาเบยตั้วผู้หลั่นเนี่ยฉิลั้นโตติดาผู้ตั้วลายอโลมะจ่อเงยตั้วลายหลั่นในหลั่นในหาตะเกร้อหลั่นญิน ไส้จ่องลั้นเนี่ยยุบพอดาหมูล่ะเปียลั้นญินดากะนันลั้นเนี่ยหันก็ยุบยุบนะมาลั้นญินดาลั้นเนี่ยหันก็ยุบยุบนะมาติบ่าวบารีนบาลีนันนี่บารีโยมมาเลยไม่ติลั้นญินดาเว้ทีโลซื้อยินลั้นในลั้นเนี่ยตะชาพอดาลั้นญินยุบพอดาล่ะโหโลอติไม่กั่นยินนันแล้วไม่ติยุบแล้วไม่ติลั้นญินดาแล้วไม่ติผู้ซื้อยิน เอ้อน่ะเตียกูก้าวတော့โมหะโมหะกะปริสัทมุปาจะรอเวสสาคุณน่ะโลภะกะปริสัทมุปาจะรอตัณหาเนาะโมหะกะอวิปริสัทมุปาจะรอเวสสาโลภะกะตัณหาทีนี้โซยอกิโตฉิลั้นในมาอเวสสาเนี่ยลั้นไล่ตัณหาเนี่ยลั้นไล่อะโลไม่จะรอดอทะเนี่ยลั้นไล่เดี๋ยวมาพูล่ะนี่สิณีได้จုံด้วยณีได้กูฤทธิ์ဖြစ်สินนี่มุล่ะเปีย ตุ้มยาได้อสัสยาลิตายินบ่เนาะลุโซราอะตอแค่ป่ะปะตะกูรู้ติบ่รู้มาใส่ชะลงโกเลยใส่ไม่ชะเนี่ยตุ้มยาใส่ไม่ชะเนเนเนลิตุ้มยาเนี่ยเนเนลิตาลายมันลิจั่วจินเนาะหยอกจั่วหยอกจั่วเนเนาะอ๋อมมาတော့ဒီလိုမျိုးမရှိမဟုတ်ပါဘူးဒီမှာလေဘုန်းသူရန်ကုန်มาပြောပြတာအောင်မန်းသူအောင်မန်းတက္ကະရမတွေရှိသူအကြီးရှိကြောက်သူเจ้าပြောတော့မကြိုက်ဘူးမပြောစိတ်ချရန်ကုန်ကြိုက်တော့ပြောပြောမယ်လေ ပြောလို့မရဘုန်းကြီးပါဇက်ထိန်လို့မရရောင်းကြလို့ပြောလို့မရဒီမှာမပြောဘူးเนาะအဲ့တော့ဘာဖြစ်သူများတဲ့နည်းနည်းတွေသာရတယ်မျိုးကြောင့်မျိုးကြောင့်မဖြစ်ဘူးလားလာငါဘာအောင်လို့ဆိုတဲ့စိတ်ကလေးတွေပေါ့ဗျာ
Dah punya rolip cek, dah betul luar kapsi mai boru deh mana ni ale. Era mana sih mau gula? Eri cila mah, dekaran mari cila nanti luji lagi. Di lu mana deh lah mana surale? Punya jauh negai dia kau biar deh. Di guru pernah pernah undang suni deh, apa? Pernah undang suni deh cipta cakap apa biar lah. Mana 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 aku biar je lah. No, segala macam macam ni macam segala macam orang ni macam ni, no. Panau undang suri tu cipta cakap dua orang mula. Eh, tu buih mien itu cipta cakap dia tu buih mien dia biar lah. Mama na boh dia dia guru kau biar lah. Eh, tu mana ni lani cipta ha, tercakap dua mana abis dua mana. Mana aduhri kebi dua melu biar lah. Mana ni ti aduhri kebi jauh le ikan dah, dek susah mah. Mana ni ti aduhri kebi jauh le ikan dah, jubi. Di cilang ada kahre mari, mama nane lane cilang suri nade cah dua malah aduh di kapi dua malah. Elo yeni punu di kahre mari dua jibya, lomar tanane lana, todane lana, wiza muane lana, mana lana, ngah sura teiti mabula. Dua orang sayi bo dua ucu darah dua belum malu seluruh miao. Eli awakan juga lomar todane muah mana di cilang nane lana nane ya, ateh ateh dala aw senala. Eri lo, na hubat na niya maya pun niya, na tunggu ni lau jadi niya, tiga ni dekat rumah ni ke, bawa aku jah, bawa aku lom jah. Di rumah mati ni dua nama ni lu dua sialu de, bawa mama sendiri dia sure, mai, beri aku asyik nak kerja. Eri aku ruh de no, dia sure tu, beri aku asyik, di mana rumah be, tempat saya asal ni ada, mana aku dia aku yang lom ni lali. Oma tinggal ni kahana jero dekat rumah ni. Kamu sudah tetap nak ke? Ngaji ku mohon orang muda tu di tarik ni. Engkau tu orang mahir tada. Penyiar sih le, Oma mah. Kamu mah masih u. No? Macam mana sih dah? Ku yoga tu dia tanya dia. Kek dia tanya batu ini. Ku tanya dia tanya ni. Batu ini. Ku tanya dia tanya ni. Aku tanya dia tanya ni. Jawan saya itu mah guru na jauh ni kita ni nanti fikir dah lalu cerita, no? Ada ni kan yoga ni, no? Ada ni kan yoga ni lalu cerita, ada ni aku yoga ni dia lah, ada ni kan ni aku yang bida ni, no? Yoga ni cuma mialu ni, punya era aku yoga ni yau cingu dah lalu yang sesi ni, belum le siapa lah. Kekai dia ada kau ni, ni ni bahas lalu dong lalu. Masa ni mahu biar, no? Seni ni lembah sifu. Apa yang jombi dia ni? Pony dah mahu lu yogi memiangin bon. Kau ada yogi yang umum memiangin lu macam tau? Elu ber yogi dia pony. Tuh, orang juga cene juga sebab. Tuh jombi masih siapa masa dia sura caw tau? Ada keluar dia lah. Tuh mian nak kerja kerungu ini. Apa hari dia biang orang. Ada ayah nak berdoa maupun yogi mesti doa. Tiada nak sibuk berhalai doa ni. Ada gula ber, awam aje dah mah. Oh, awam saya rasa dia nak di pun buat dia macam la mampu doa. Maksud ibu mesti butuh doa lecet dah no. Aiyah gula nama ni, guna tu kau guna tu kau guna tu mesti bula. Kehalai doa tu tenang jalan doa ni no. Eri mah, tegani kalau jodoh kan mari bahu ni nanti tenjam tenye. Nak dia tanya kama, awak ni nak dia cincal ni? Sa tanya ni ada dekat rumah dia cincal dia, no? Dekat rumah muka kau mut, dia tanya tenai mula. Tenai dia tanya, wulit itu cuit itu tenai lom lom kau muno? Ane le minit tunggu lagu wulit itu cuit itu lom, air cincu kan ada dekat bawah la bilah. Di lo, hari apa kau dekat rumah dia mabiong macam lo, doha awak ni nak suraga, hari apa kau kuat hara? No, doa lekna gula buat hara le. Hari apa kita dibaca nale, hubah piang le, hubah kan nyong le dibaca sule. Tanya kan nyong, ya le, ya tak kan nyong doa le, ah, doa lu nyong lu je le le sulo. Hari apa dia kau buat hara, doa gula nari udah kari mana dia la. Doa tu sahu, buat hara kau betul le. Hari apa, eri jauh le dekat mana, kau nyeng biro mana, kanan kau apa yang lu biro mana. Unet itu ada di mana ni, kita mesti lu atuk jahara. Eh, hari apa kau tu lu melayu dulu? Atau naib dia tanya ni,
shubi nyengbi atu do ho kana ga kali ga ma lobi byo bi ba byo ra le amale nga ma khan nai no bu la me la mu ma tana ga chok tai chok kaung ne yo me ai lu api ma lu ma lou ne to ya le phyat twa kwe ne lou ma le le phyat twa bdu ma chwe mwe mwe lu ma shi bu ba amae kali ga ma lou da bdu le tana bya tai a le pa kaung ne a chok mo tai kaung ne เออยันนี่พุ่นโจฤยโยคีตัวเอริอช่อนี่อมลิตบอจ้าพี่แล้วไล่ตัวลูกตันเนี่ยมาอติซูเนี่ยติญีตุติเกเรบัวดิยินแน่ยะล่ะอช่ออเปอโอไล่พี่รอตบอจ้าล่ะตะนาเนี่ยเลซ้ําหมู่ตะนาเนี่ยช่อหมู่เลอกูแล้วบะเนเลเลเตียถ่ายล่ะพี่ย้อมล่ะเด้เมเต็มไม่ลงเนี่ยตอจ้าบาผิดตัวมะเลเลผิดตัวมะเบ็ดเนี่ยเนี่ยอะเมียวเมตุกิริกรรมมาไม่ลงพูล่ะตะการะมะดิตะนาอช่อ มาตุยบูล่ะตุยบูล่ะไอ้มานี่တော့တွေ့ကြမှာတွေ့မယ်ရေးသားရောက်တော့သူကပို့ချော့တယ်အိမ်မာနေတဲ့ခါအရိယဘုကဟိုဆွေးဒီကြီးဟိုပြောင်းဒီပြောင်းတော့သူကအမေသူ့အချို့ကိုလိုက်နေရတာမဟုတ်လားဒီရောက်တော့သူစကားနားထောင်အောင်မာလာတော်လှမ်းရမှာလားတော်လှမ်းနေဆိုဘလို့တော်လှမ်းမလို့လဲတဏှာကိုတင်းရသွားမတွေးနဲ့နော်ဘာပန်းလေးရှောက်တွေးမနေတော့အခုဒီမှာဒီစကားကိုဘလို့တော်လှမ်းမလို့လဲ แต่นาวน้ําเม็งตะกะน้ําไม่ท่องนี่กูแต่ตะลุน้ําท่องนี่เราไม่อยากเวลามาเปล่าเนี่ยเนาะเม็งตอซอไม่ท่องไหนมุหมาเสียรอเนี่ยตะนายอี้ไถ่ไถ่ได้ไม่หลุกกูเนาะตู่ตะกะน้ําไม่ท่องเนี่ยเนาะท่องมาละไม่ท่องมุล่ะเอ๋ไม่ได้เปลี่ยนตะนายอี้อี้ส่งจิเมเนาะบอกกูโนน้ําไม่ท่องน้ําอเป็ดฉะเอ้อนี่ดอตู่ตะกะน้าไม่ท่องเว้เนี่ยกูไข้เนี่ยลูกกูล่ะลุกไปสรอกตู่อ่ะถะไปสันน่ะปะรอดาเว้บาดิปะดาแล อามลิญญาณาจินตะไกฏะเกฏะกุเวเปรอมะปุญญะวิผิดล่ะปะราปะราหมูล่ะเอ้ออโลมะไล่เนี่ยเสอะอะทุเสอะอะทุโดตะกาธรรมะนี่เนเนตุ่ยมาล่ะอะเมียจี้ตุ่ยมาล่ะเกเอริทุกขเวทนาก็นิสสาละอนิสสาละหอบนี่ทุกขเวทนานิสสาละอนิสสาละทุกขละทุกขละอัตตะละอนัตตะละอนัตตะอเนสาทุกขอนัตตะเอ้อละก็พะยาฮ้อดิเทศนา ทุกขเวทนาแลอนิจจังทุกขอนัตตะดาเป็นมุล่ะเปียทุกขเวทนาแลอนิจจังทุกขอนัตตะอะตุรุบามาบ่อูโดยเฉพาะพุ่นนี่ตัวทุกขจะอู้เปียงมูลินอมฤตบอดิยะนี่ล่ะทุกขจะรถะเปียจินได้ปอกล่ะเด้ขันธ์จะก็เตกว่าราวูตะเก้อรอไม่กว่าหาวูเนาะทุกขเวทนาอนิจจังทุกขอนัตตะทุกขเวทนาอนิจจังทุกขอนัตตะบ่กว่าเด้ เอ๋ญญเนี่ยมาอตุรุเมียวจูซาอโทอ่ะมาอะกูบุญญูตะกาตะมาเนี่ยทุกขเวทนาจะเราไม่เปียวทุกขเวทนาจะเราตะคาเนี่ยแม่ไปแล้วถะข่มยินได้ปอกล่ะชื่อเสียงล่ะแกดิเราถ่าได้ดาตบอปอกพี่เนาะเอ้อรู้ส่วนเองตะแกเตกานิกาละจะเราไอ้วิรณาดิมะลามะละลามาล่ะปิสุปันตะมุติติสสานอปัญญะสกาเนี่ยเปียวเองเตกานิอัตถั่วเดบ่ตะแกอัตถะไม่ใช่หรอกโลกวาระอัตถั่วเดบ่เนาะ တကယ်တော့အသက်ထွက်တာမို့ဝင်းကြီးချုပ်တာဝင်းကြီးချုပ်ကဏ္ဍနဲ့အသက်ထွက်ကဏ္ဍဆိုရင်ဝေဒနာတွေကနင်းနေလားအများကြီးဖောက်ပါလားဒါလိုနားလည်ပြီးသားပေါ့နော်အခုဒီမှာတရားထိုင်တဲ့ဖောက်တဲ့ဝေဒနာကမသေးဘူးနော်အောင်မတ်ရိပ်တာမှာတရားထိုင်လို့ဝေဒနာဖောက်လို့သေသွားတာဘယ်နှလုံးရှိလဲဒီစကားမှာအဲ့လိုရောဂီမျိုးထွက်လာရင်တော့ဂုံရွတ်မယ်ကြောက်လို့မကြောက်နဲ့တော့ဟမ် มาจอกป่ะเนี่ยอายุเจ๊ะๆเองคันก็อัธุษะมาเนาะเอ๊ะไอ้นี่တော့กูอ้าท่องนี่แหละชุดเวรณาอ่ะตะคาธรรมเนี่ยไม่เต็มไหนมุเนาะตะแกอัตถั่วละได้จ้ะกูยอกิโตมาเอ็นอาเป็ดสิเลยเนาะคาได้จ่มเมยพี่แล้วตีขันพี่แล้วอัธุษะมั้ยแล้วก็อสาไปแล้วอานิบาติจ่ยอ่ะนะบ่เปียเนาะนอกปั่นใจจ่ยเสียไม่รู้တော့กูเนาะถ้ายอกิตะบาวะนี่อสาไปแล้วจ่ยคันได้ตะคาธรรมกูหละ ခါလီမှာချိုးဒီပါတိကျမြေဒီပါတိကိုကြရတာရင်းရတာပဲပါဒမနာသာထားလိုက်အစာမဲအဲ့လိုရင်းရတာပေါ့နော်နောက်ပိုင်းကျတော့ဖြောင်းသွားပါဗျာဘာဆိုဝေဒနာမှန်တယ်ဗျာဗါတယ်လေအနေစာတောင်ကြီးဘွားကိုလှမ်းကြီးလေရောက်လေတောင်ကြီးတော့ဖွားအောင်လှမ်းကြီးတော့ဒါဥပမာပြောတာနော်ဘယ်လောက်ပဲတောင်ကြီးပေပေါင်း 1300 ချီဘွားအောင်မရှိတယ်မဟုတ်ဘူးလားလှမ်းကြီးတွေဘယ်လောက်ကြီးကြီးနော်
no dadu tu kita ni tu, hala. Ero tauni, pawa aw, lagi, ero yogro shura, di chane shura la, nyene shura la. Wirena di di li, polai le, nisala, nisala. Ale lakle polai le, amale makane lo polai le, ba ba kwa le, ba ma ma kwa bu yogro wa kwa ra, kwa ma bo du le da ni ra le, bu du le. ตุเลดาดาไม่ติดากอมลิตลอดเดียวก็เดียวแท้တော့หมดนึกอุ้ปองไปแล้วเลดาเลยดายกไปพุ่งตัวอมลิไม่ไม่ลงไหนอยู่เฉยတော့ไอ้นี่တော့ไม่ลงไหนหมดกูเนี่ยนี่ก็เย็นเล่เล่ช่อท่าได้ปู่กูก็เตกานี่กาลจะတော့ลาปอมาละไม่ปอกูล่ะปอมาเนาะไม่ปอรู้ไม่อยากหูเนาะแกไอ้นี่เตกานี่กาลปอတော့กูเฉยมาพุ่งนี่โหลเอี้ยอาเปชื่อเลยอันเจ้ไปแล้วจ่อไหนนี่ เดี๋ยวการนี้กาลเตเรปกุสุรากาฉิริเล่ดิซวยลงไม่ได้หรอกหุบไปติเป็ดตองไม่เปี่ยวไหนหรอกกูอ้ายนี่กုံตั้วไปเวญีชุกขานี่ซออ้ายนี่บาเปิ่ละกั่นกုံเนเนาะกั่นมวยญานมวยผิดซะไปดิไอ้ชิมาญานนี่แล้วไม่พอโดกั่นนี่แล้วบาเปิ่ละทุกขิญพุ่นเอี้ยดิสุรากั่นนี่ดิเอี้ยดิฉิริเล่ถ่ายเนเนถ่ายเนเนลงเนเนชาเนเนตั้วเนเนซาเนเนรู้มุบล่ะ เด็กงานนี่ก็อะไรจ้ะเนาะกูทำเองกูเล่นในสารในเดียล่ะตุ้มยาทำเองคงอะไรบอกว่าเนาะตุ้มยายีได้ยาเลยบอกว่ามีอุชาระดาวมีรูมียาลูกมาไปเนี่ยตุ้มยาเลยบอกว่าที่การทำอะไรด้วยจีมาด้วยมาแล้วด้วยมาแล้วไอ้เราเอี้ยสีอะไรมาสีอะไรไอ้เราเอี้ยสีเนี่ยเฉยมาพี่เด็กวุ่นนักเดาคลีเนเนลี่เดี๋ยวจะทำไปเปล่าบ้างเอี้ยมาสีเด็กขาดอยู่ไอ้วุ่นนักก็ทำไมจะลองคิดตัวอย่างเป็นลูกมาไม่ขันเองเนาะเส้นอะไรจีทำพงศ์นี่ตุ้ย
ตะมาเนี่ยเสกกว่าลูกตัวเสกจะวะละอนันตะไม่จะอูล่ะเนาะไอ้တော့เตกานี่อัตถะถั่วลงขึ้นมาเวทนาฮะตะตาดาล่ะไม่ตะตาล่ะเสสะจิไล่กูเตเตติไม่เชิญกูตุ้ยจิไล่กูอะเตเตนี่น่ะเนาะไอ้ดิอะเตตะนี่เหยมะสังยะมะเนี่ยสังยะมะล่ะมะเนี่ยเพียงน่ะตะเป้ละพ่อเนี่ยน่ะกันน่ะพุ่นก็บอกเปล่าลงไม่ได้เนาะเย็นสังยะมาก็บาบิแลเตยะเนี่ยดำหมดเย็นนี่อุปัตตะอาชุตะติชาจองอาชุอะละอะเตเตมุล่ะ เอริโอเตยเนี่ยยินใจดีโลไลน์ดีโลชุเมฮุกุริยะตู่เตียนนี่ก็ชุถ่ามาบ่ชั่วเช่นล่ะกุริยะชุไม่ทันกุริยะชุတော့คุณน่ะပြောတယ်ယောဂီတို့คุณน่ะမေးပြီးဘာဝေဒနာတွေတွေ့နေတာလဲเตกานี่ကကြတယ်ဘာဝေဒနာတွေ့มาလဲဒုက္ခဝေဒနာကတော့ဒါကအများဆုံးတွေ့မဲ့ကိစ္စပေါ့เนาะအဲ့ဒါတွေတွေ့ပြီးဆိုဂုတရားတွေပြီးတော့အဲ့ဒီအနိစ္စဒုက္ခအနတ္တဖြစ်ပျက်ကိုရှုမထားနိုင်ရင်เตกานี่ရှုနိုင်မှာမလားမရှုန
Oh makanai no barele doda makanai no. Kali ini bayi mah doda nabi ini bi. Doda asal bayi mah cibu. Kali ini bayi tengah ni kalau jero karena ya doga udah nama sih nenek dua babi le doda. Yaku atau nede nenek atau daga asin nega. Tengah ni mah bola daga. Atan nega gu doda mah cibu. Tengah ni kalau masih nenek kajero kena karena kuali ayah dia le nede doro. Yaku nenek lilo dija tabu lo kaya ne uza aje mah tapi tabu lo kaya apa? Jadi tabu lo dong mah kana ini mesin tapi dah lo dekat rumah itu kana ini mau mula. Mak kana ini bahagia lah. Doa bahagia lah mana? Jadi aje doa ke asal ni kalau masih u adan dengan tiga ni kalau mah kapi lah. Tiga ni kalau mah adan dengan itu kapi lah ni dua. Wenyi cedok mana? Kau mah bahagia ni. Doa ni kau ikhlas ni bila lo. Ngayen ni bila? Kau ni jadi asal. Ngayen miri kata, eri cima dekat wari. Oh, ngadua ya maga ngayen be, sati dua bila. Belu ni mesti bukan. Kau dua mila gua bila? Kau tiri kahjar ke dekat wari. Soja batu ya? Si orang ujian dua ni ni setuju ya? Angguk wenar ya? Kali jadul ni ni bila? Kau mana pun ayat setuju? Nenek wujud suruh gundu dipinuh. Eri situ jimnya na beruni mana? Ha, awak kena jimnya piu mula kari tu. Sihir uang lama bo. Awak kena mahu la. Air situ jis sebuah show ni macam ni jarak ke? Nenek wujud lebih piada. Apa dia buat? Piu ni mahu la. Buat sendiri. Tahu pun macam mana? Aku jauh itu pun jauh kiri ni mereka. Cuma jengliannya memang biasa lah.
ပြုတ်နိုင်မလားဘာဖြစ်မလဲအမလေးအဲ့မှာခုနပြောကြတဲ့တောကပရိဒေဝဒုက္ခဒေါမနတဥပယသဒီမှာလာပြီဒီမှာလာပြီနော်ခုနစရအဲ့ဒါပြောနေတာနော်သုသမာတောကပရိဒေဝဒုက္ခဒေါမနတဥပယသလာမလာမအရိဖရာအရိယာတွေမလာဘူးဘုန်းကြီးတို့ပုဒုဇဉ်တွေဝိပဿနာမရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်လာမလာမရှင်းရှင်းလား ဟာငါငရဲသွားရတော့မယ်ဆိုတော့ဝင်တာနေတာလားဆိုရင်နေတာလားကဲယင်ထဲမှာတခါတည်းမတောက်လောင်တာလားတောက်လာလားမီးတောက်နေပြီငူကျွေးနေပြီပရိဒေဝမီးနေနဲ့စိတ်ချမ်းသာလားချမ်းသာပါဘူးဒေါမနတကိုယ်ချမ်းသာလားချမ်းသာပါဘူးဒုက္ခယင်အေးရလားယင်ဘူးရလားယင်ဘူးနေပြီဥပယသတယ်မဟုတ်လားအဲ့ဒါကိုစာလုံးဘယ်လိုခေါ်လဲ တော့ကပရိဒေဝဒုက္ခဒေါမနတဥပယသဆိုရင်နာရဲ့ငိုကြွေးရာရဲ့စိတ်ဆင်းရဲ့ရာရဲ့ကိုဆင်းရဲ့ပူပန်နာရဲ့အဲ့လိုဖြစ်လဲဖြစ်လဲကိုအိုးအဲ့ဒါနဲ့ဒီဟိုကဝိညာဉ်နဲ့ချုပ်သွားရောကဲတော့ကပရိဒေဝဒုက္ခဒေါမနကိုချုပ်တဲ့မျက်နှာခုနပြောတဲ့စိတ်သူကြီးအသက်ခံမဲ့စိတ်သူကြီးဒီကာရမတွေမျက်နှာနဲ့အတူတူပဲပေါ့အဲ့ဒီမျက်နှာသေးတာတောင်မှမရှုပ်မဲ့ပြီးတရားနဲ့မဟုတ်
ไม่ได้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 
dia jadi birano, siapa? Elu suyin, tiga isaka jin saya malah jin saya malah, perlu jin saya. Eri lo, dana nere jin saya lu mayabu ya, tila nere jin saya lu mayabu ya, misu mu ya, tama tanda jin saya lu mayabu ya. Wibadanya menyangga lewi. Ika yeno ayam bayi gue mego sore, tejaung di dol lah, megin lah mesir. Era ga dulu jinsai nai dia sia lah. Tiga ni oma ye dama jiku dia ho dia na dia atau ni lah. Eri lah mebia. Dulu tu loga ma dire aku dia sia lah. Dumi logi lu lugua lu loga ji no, ta loga lu lu denda di pema ta dua alum aku ya asema ni de chala dia lah. Eri dia aku yogi lu na ni de atau ni de dia ma mebia. Siapa la? Hobi ada lu soye. Yeni dia nara dia sudah ada calo nara ati di ni nara. Tapi sih lu buat iya biro ati mah mati ye. Sekarang mah di belu tidak malu, no? Jadi belu tidak malu itu tuh kue tuh kue di bersih mabo. Yeni terusnya itu ye. Kue sudah na kue di kue di mu mati ya. Di ni di calo warala dia lu warala. Ero dia tuh dia kaya yogi rumah. Saya saya dah masih guna, masih buat yoga tu hari. Di sana ni, kau ni mati sahul ni, nak buat mampau la, nak sumbai mana? Kita lihat suji, lesi kena, matuai dana, naula bawa, matau dabe, cangja suci, wibadana, asing negar, si cang pamu, tuju tiga. Ayu meluai kering yei, misui lau maha yego dado, maya pi e pounai sin yue, megetane timieni au, bate genga yesen dau xiao, mui me biao ne, cui bao yu si tega niwe, api mocha megen yale, kaisa meleo, ajao bo yue. Madodha sa me maya u bawa aso temelonwe tujo alau nabi yauwe mapong mabya todha panse ikan chidi male wibadana ajodi edi lo kisari yinsai yogi lo yinsai naimu utegu yane wibadana dia sakhanwe atu jare lu dao biojena ba jiro didiya ka amato chinle Atau apa? Atau je le? Eri dia mah amru soye dekaran mah kubu tenar dekaran mah yagu.
dia amat tahu ibadah yang mulai matanabu dia yang mulai kalau matanabu solusi ini yang ini terjadi tidak mampu mulai hari buah kali mayawa yang ini lebih buah matamu si dia buah terjadi bo dia no tidak oleh betoda banyak siaw dengan mereka cakap aku amala eh lo dia kan ibu honi dia dia di cakap dia lah desa dia lah wibadana dia di cakap dia lah desa dia lah wibadana desa puero mega desa wibadana desa puero eh di wibadana dia so di cakap siwa mana karena aku siwa mana karena aku desa puero Doga desa, gu kuna biru hubatna nyaga mega desa ne cia memula. Edo doga desa gu mega desa ne cia edo doga desa kada cala anisa doga nada la. Nida doga nada sayo biara cile de kajero pibiro. Pibi biya doa lo desa bolero pibiye. Doga desa, dobi shure nyaga mega desa dobi. Mashuke nawa aweza memula biya. Aweza desa bolero di cala di mudia desa la. Sudah cuma wajahnya meyabula, wajahnya ya ye, hoi maji, mati dong nggak tuh temu dia, tidak kacau mega sih apa, mega itu sampe leh juga, temu dia itu sama cobula, cobong dua ada, ti dua ada, cara temu dia itu sana, aja on temu dia itu sana, cobi, coba coba, doka nirono, nih ben, apa, eri itu sali pada bene cai, yogi lu ngapain sih time, no? Belu yoga ne ti me bekeri tua me zoma ti nai lala ke ti nai o chuta ba lu tai doi ne chei si wi zoro ke alu le uchi zoro mi la bule jau tada lo ga ta lu na bi ma dui niya pe ya i diya si dui yo te le za chi ya ha pu zi Nibbana samya naimasi Loba dota moa tewe Imi tomba cima bale Nibbana yau chom durakong diarwi Kawa titemya tomba naimasi อันนั้นโยกตัวเต็มปอนด์ก็คือตัวธรรมะที่นั่นเสียไม่พอมันจะยังธรรมะนั้นก็มุกตุกันสินั้นเนี่ยเด็กว่าทุกเดียร์ที่นั่นเราไม่เอาอยู่ที่จะเป็นนักการเมืองได้ยังเด็กก็มุ่งบังสุรุจาวเดียวเดียร์นั้นอารมณ์ตัวเราก็ปองดูเนี่ยเด็กว่าอารมณ์ก็ต้องพยายามกับพยายามมาด้วยส่วนเด็กก็สมัยยี่ห้อยี่มันมีหรือไม่มาเดียร์ใดก็เดียร์ใดก็มาวิ่งเอาไปจากสมัยเด็กก็ไม่เจอ อีกอย่างหนึ่งอีกอย่างสักคำว่าเสด็จมาจากคนยังไม่กุศลเจนสินาเชนปารมิสิมยานี่รู้ว่าจะกุศลจะกุศลมีอยู่หรือไม่มีอยู่หรือถ้าได้ไม่ได้ก็ว่าจะว่าจะปองหนุ่มมาบีบยาวีกัวยีกุศลเนี่ยจะมาฉันจะตัวพี่ไม่เนี่ยพูดเนี่ยในแบงก์ก็เลี้ยงเนี่ยตัวเมียบอกอยู่ในยาบาสีอุดอปัตนาจูบอยู่ยี่วันเดียวหนุ่มตาดูตาเมียเมียคนละจะไปรอ